Makanya kéné, kenanya munyin Sirwa Gunita itu sudah dipalasan gitu. Kéwala yén raga mapunduh ajak teluné, sing jadi lén persis cara trio ABG. ABG? ABG. Anak baru gedé? Ai. Atas bawah gedé? Masih sing. Mana apa tuh? ABG. ABG. A. A. Arjuna. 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 Nah, Bang. B. Basudewa. Pewayangan. Pewayangan. Panca Pandawa. Benar. G, G. G. A. Grandong. Wah. Apa kena kau orang isap, Bu? Udah mulai-mulai sang jadi sekarang ini. Kakak, mulai sana. Cepat, cepat, cepat. Oh, semangat, Bu, cang semangat, cang jadi. Né raga ngiringin Anggarapati, ngelah raja Anggarapati, tiga raja, mesti buduan-buduan. Kata raga masih milu buduan-buduan. Sing raga didian ini awak wewe, nyaman ketawa jani né. Eh, jangan ini. Aduh, segala ada je, jangan kita terbalik di kingking, saya jadi nggak ada itu. Ada lagi kayak sini. Oh, nén lu. Maka perjelengkap di padang ati. Oker, oker, oker. Ya, ya. Aduh. Swastiastu, Namo Siwa Buddhaya. Atur pagaksaman titiang. Majeng ring Ratu Ida Dané paramiarsa sareng sinami. Sané ledang ugi ngrauhin titiang wonten ing kadi mangkin sané banget kasumayang titiang. Titiang puniki saking Sekaa Drama Gong Madu Suara Budaya. Sida titiang kaicén galah ngaturang sesolahan sané marupa drama gong wenginé kadi mangkin. Mungguing tata titi murdaning ikang cerita jagi pacang praya katur wenginé kadi mangkin. Boya wénten sios, inggih punika mapiteka Pusaka Aji Pingit. Pusaka Aji Pingit. Asapunapi mungguing daging critanipun. Ledang arsa Ida dané nyaksiang tur maning mireng malih apus. Diperhatiin. Kirang langkung antuk titiang ngamargiang daging tatua critané puniki. Titiang nénten jerawan prabha. Nunas pawisik, piteket-piteket. Mantuk ring sang roma kalimpar ring sajeroning drama. Saduaning titiang jatma kalintang wimuti. Sakémaon pongah titiangé kalangkung-langkung. Nika mahawinan titiang purun langgana ngamargiang sesolahan sané berprogram. Tiosan ring punika, agung kang pangabdi titiang. Pada dumadi, asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Nuntun pamargin titiang ngantos kayang kapungkur mekar. Lamakané sida titiang. Dira Digjaya merganang ikang rah. Paniago. Raka dini di jagat Sinuraja. Pinaka pangabih nika Ida Dwagung Iksa. Ida madué putri Rosita. Buina maparagan istri. Ida madué prakanti ditu di jagat Kerta Buana. Kuala suba karukan baan Sang Prabu saking Goa Raja. Sinah élah aluh Paniago wasa wasi dini di jagat Sinuraja. Kuala ada buin besik mapialang nyantulang pejalan agung cara ia iana. Pelih bedik Prabu Jaya, pastika suba kadakop olih iana. Nah, ngujang to bakat sametan. Paling melah, aé tangkil ring Ida Anaké Lingsir. Iya, iya. Néné saking iana suba ada dini di dorin beneh. Dadi buka ngramang sawang kirang tiang di kuping tiang. Beli saha matutur-tutur, matur-atur di ajeng Ida Dané sareng sami. Men menapa duéné bakat aturang beli ring Ida Dané sareng sami. Oh, ané aturang bener tuatu sing ada lén. Kawéntenan jagat Sinurajané. Kéto masih pasuécan Ida Anaké Lingsir. Marep tekéning bena, kéto masih tekéning cai. Kéto masih tekén panjak, panjak cang makejang. Yén amungguing akéto yukti, atur-atur beli ring ajeng Ida Dané sareng sami. Suksma naké buka tiang nampénin. Mapan sotaning iraga dadi pangabih, dadi manusa sotaning dadi. Melahang pesan bena, musti pangelah panguna dika. Ingetang pesan. Wasita nimitan tenemu lara, wasita nimitan tenemu laksmi. Wasita nimitan tenemu pati, wasita nimitan mitra. Pang sing ulian munyi ngaénang anaké sakit ati, itu masih. Ulian munyi bisa ngaénang keneh anaké liyan. Semalihé. Ulian munyi bisa ngemasang iraga lakar mati. Manik, ulian munyi bisa masih raga liu ngelah timpal. Jani lah. Pang melah-melah raga masawitra ring Ida Dané sareng sami. Pangidih tiang. Dané sanget anggon pedoman unduk Tri Kaya Parisuda. Hah? Masepok raos cainé tekéning bena. Walau ia cara mobil tua cai. Wangi Naruto. Anus masepok. Misi nyambatang Tri Kaya Parisuda cai. Pang sing cai bisa nyambatang duén. Kuala susuman Tri Kaya Parisudané kondén kekenal baan cai, Nom. Langan jani ampurang nyan déwék tiang. Pang sing nyan tiang kasengguh, satwaluya nasikin segara, nyanggehang uyah ka pasih. Beli suba wikan nyan bakat ukuran tiang. Kuala, mapan beli nu sangsaya tekén déwék tiang. Nang jani tegalan tiang ngaturang indik suksman Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda sing ada lén. Wah, makin tegas. Manacita, wacita, semalih ipun kayika. Dané kabaos manacita, Keneh, Bli. Makeneh, keneh malu sané. Dané kabaos wacika, mamunyi sarwa luung. Dané kabaos kayika, malaksana pamupuk. Sakondéné beli mamunyi, kenehang malu keneh. Disubané kusuang beli munyié, da nyanan sing laksanayang. Bang sing kocap beli déwa wacana. Pagehang pesan né madan satya wacana. Itu yang untuk Tri Kaya Parisuda. Oh, yén né bakat lancangan, sinah kalemah lakar tusing nepuk pucuk bongkong. Paling melah, mai tangkil ring Ida Anaké Lingsir. Ih, saja. Bang sing ulian tiang ngajak beli ngawinang rereh kawibawan Ida. Kasép raga di penampilan, lan alih tongos. Pidagé nawegang titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Anggon wiakti titiang ngantenang swabawan Palungguh Cokor Déwa. Yéning kamanah antuk titiang waluya sakadi Sang Hyang Baskara Dipati, nyinarin jagaté driki ring Sindhuraja. Rasa jenar jagaté Déwa Agung. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Punika wantah madaging sakadi atur ring titiang Hyang. Ri sapamedal Palungguh Cokor Déwa kakanten antuk titiang. Waluya sakadi Sang Hyang Nalantara riki ring jagat. Gumanti nureksain panjak-panjak duéné riki ring sejeban Sindhuraja. Paman. Dua sanget Paman ngajeng pamputan. Apan suka kelawan duka. Jelé durna. Ritatkala gelah ngénter panjak di Sindhuraja. Wah, mula sangkaning pangubaktin Paman makumbul. Ratu Déwa Agung. Boya ja titiang amuji linggih Palungguh Cokor Déwa. Niki tuasaké nekén tuas manah titiang. Dreda bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung. Oh. Boya sangkaning titiang amuji linggih Cokor Déwa. Swadarmaning titiang dados pangabih, wantah patut titiang nyinayang pangubakti ring linggih Cokor Déwa. Oh. Rasa angayu bagia kayun telah. Ritatkala nampénin atur bangun pamané makadua. Malih ri dumengan kadi mangkin. Ada pitakén gelah marep tekéning paman makadua. Men kénkén mirib pakrimin panjak. Ritatkala gelah ngénterin panjak dini di Sindhuraja, Paman. Ratu Déwa Agung, ritatkala Palungguh Cokor Déwa ngénterin jagaté niki ring Sindhuraja, rep-rep sira panjak duéné, nénten purun piwal ring inggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu. Indik jagat Sindhuraja sané takénang Palungguh Cokor Déwa ring titiang, titiang sareng kalih. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumaya malih. Penting kang sarwa tinandur, murah kang sarwa tinandur. Gemah ripah loh jinawi, ngwetuang sida kerta landuh jagat. Napi malih, indik panjak-panjak duéné takénang. Sami sampun trepti, sumuyug ngaturang pangubakti ring linggih Cokor Déwa. Oh. Paman Agung, kéto masih Paman Anom. Rasa garjita kayun gelah nampénin atur pamané maka tua. Kéwala, ada rasa sebet kayun gelah paman. Sugra matur sisih titiang Ratu Agung Lingsir. Sayuwakti sakadi punika Palungguh Cokor Déwa. Dados masiosan pisan wibawan Palungguh Cokor Déwa. Yén irgamayang titiang waluya sakadi sekar pucuké layu. Pucuk segitan Cokor Déwa. Nambeli. Mangkin, mangkin, nuwun Ratu Agung. Rasa srengakang manah titiang mireng wacanan Palungguh Cokor Déwa. Napi mawinan sungsut ring sajeroning pikayun? Durus-durus ngawecana Ratu Agung. Mangda tinglas antuk titiang sareng adin titiang I Anom. Paman, pangabéga, baudanda tanta mantri jaga. Apaké mawinan ragan gelah sebet buka jani? Né gelah suba ngangsan lingsir buka jani. Tuah pantes ada panyeledi ngentos linggih gelah. Né gelah madué putra mapraragan istri. Kang paman ngenehang, apan ada bisama manut ring purana duking muni. Tan wenang wong istri pinaka amurbing jagat ring sajebag jagat Sinduraja, Paman. Ratu Déwa Agung, indayang éling-élingang. Palungguh Cokor Déwa madué kemenakan rika ring jagat Kerta Empat. Yéning kamanah antuk titiang, Ida Hyang kajangkepang sareng kemenakan Palungguh Cokor Déwa saking jagat Kerta Empat, Ratu Déwa Agung. Kemaon jagat Kerta Buana sampun pupuh. Yéning pinih kaangkat Ida Hyang kajangkepang sareng Gustin titiang saking jagat Gua Raja, Ratu Déwa Agung. Mangda wénten nama jagat Sinduraja niki. Tunas sugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Ditakonang kadi mangkin, icénin minakadi titiang. Pacang nunas galah, gumanti nyawis, inggih atur nggih titiang Ratu. Angga kelakuan. Angga kenahan. Mirip beli sing inget. Awinang pralaya jagat Kerta Buana. Yén ngrana. Mula sangkaning parisolah ya Prabu dadi jagat Gua Raja. Né jani. Beli matur ring Ida Bangun Lingsir. Pang putran Idané. Kajangkepang sareng Ida Bangun Istri ring Sinduraja. Amin. Nah, sing nyangkuk jagat Sinduraja. Panjak-panjak nang saputra wibawan Ida nang sandraman. Amin. Cek liu sajan tutur cainé tekéning bener. Kondén karuan beloké lakar ngayuwung. Kondén karuan duoké lakar ngayuwung. Lan swadarmané anggon uger-uger ring sajeroning kauripan. Né jani pratiwimba anggon tiang nuturang ragan. Mapan ada megah ring kecaping sastra. Ditu kabaos Tri Semaya. Dané kabaos Atita, Wartamana, lan Agata. Atita suksmanipun ané suba liwat sandang ingetang. Ané jani patut laksanayang. Kénkén pakibeh cara jani. Ané kayang teka lan kenehang ditu karman mriki. Kadi rasa luung ka jalan keliru ring jani, kondén karman luung. Man, Yén Paman terus mrebat, sinah sing suba lakar maragatin kai. Tetujon gelah ngutus Paman maka dua. Pang prasida tangkil di ajeng gelah. Wah lakar ngidih tetimbang. Uling kénkén ban Paman. Pang prasida dangan ban gelah maparilaksana Paman. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Di tapengan kadi mangkin, yukti lenggana sikian titiang. Satwaluya titiang nangingan Palungguh Cokor Déwa sampun petang. Inayang éling-éling itu aku. Indik panjinengan duwé ring Puri Sinuraja. Punika kalintang pingit pisan. Nek napi malih titiang dados pangabih tan purun nampek ring genah panjinengan. Inayang punika pikayunin. Iya. Engsap wah tekén panjinengan di puri, Paman. Nah, né jani pinaka pamutus baos gelah. Gumanti lakar ngadakang siwamara. Nyén ja nyidang ngunus pusaka panjinengan Puri Sinuraja, ia lakar adakang gelah nata. Ngentos linggih gelah. Tur lakar jangkepang gelah kelawan putrin gelah. Ia I Cening Ayu, Diah Atmeswari. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Yén mungguing kadi asapunika minakadi pamutus baos Palungguh. Kalintang mautama pisan pikayunan Cokor Déwa, Bapa. Nggih. Kadi asapunika kocap. Wacanan Ida Déwa Agung Lingsir, mangkin nggih. Ah, kéto ya koné kéto. Nah, Paman, awit jani, mung Paman maparidakdak. Jalanan swala mantra. Yastun Praratu, yastun Sudra Wangsa. Patut nyarengin ka siwamara. Oh. Yén kamanah antuk titiang, unteng bebaos Palungguh Cokor Déwa di depan kadi mangkin sampun mubastu. Indik titah Palungguh Cokor Déwa mati nguargiang swala patut nika. Pangayah titiang sareng titiang, yén titiang yaku pacang ngamargiang. Né mangkin durus ngrarian mangda ten gelisan keleson nangkang Cokor Déwa. Oh. Wah, Paman Agung, kéto masih Paman Agung. Né mapan peparuman suba prangkat. Majalanan titah gelah. Né gelah lakar ngantos di puri Paman. Inggih, durus. Di tepangan jani, ampurayang déwék titiang. Duh pesan yang beli, ingetang unduk kéné mara. Waduh. Swadarmané iraga dadi pangabih dini jak tatu. Mapan ada pamutus baos Ida, titah Ida ring tiang jak beli. Lunga beli lunga ka dura negara. Gumanti ngaturang swala patra ring Bataka Praratu Sami. Titiang pangayah masesiar ring pasar-pasar. Ah, lautang mama. Tiang pagegén malu, ngedapakang dulu, nang beli meresik. Nah, Nom, mamedang suba bungut cainé. Cara nak matajén, suba nyelupang ukuman cai ka tengahing kantong. Kéwala, atos, senon waké mawit. Vaksin rugi. Waké, uling tedas barang Radén Anesti, analuh antarajala. kéwala, atos. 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 Daging nawegang, nunas lugra titiang Ratu Agung Istri. Dados semeng pisan Palungguh Cokor I Déwa. Minakadi sikian titiang. Mangdané medal tangkil ngiring-ngiring ajeng. Menawi wénten wacana sané salah pacang katiba ring sikian titiang. Mangdané antar antuk titiang mari dadap daging wacanan Palungguh Cokor I Déwa. Inggih durus nikain titiang Ratu Agung Istri. Bibi, titiang Ratu Agung. Sing lempas saja atur bibi. Semengné jani, gelah ngrauhin déwék bibi. Duaning sarannya kayun lakar mawirasa ajak déwék bibi. Lan iringan gelah bibi. Durus-durus Palungguh Cokor Déwa margi, titiang wantah sairing Ratu Agung Istri. Bibi, titiang Ratu Agung. Di tampungané buka jani, ada né kayun gelah kasaurang. Yéning gelah éling tekén pariundungané suba liu. Saja, lawas tak éling sing ibu suba nilar waktu. Sakéwala, subakti panjak gelah matekon. Kéto masih sehat aja. Teka anget kayun gelah. Dong tekané teka. Ada nak kayun aja gelah, ngruruhin gelah menjadi taman. Jalaran masih. Tunggu dema bangun cecek, rasa sakit kayun. Ratu Agung Istri, yéning dados titiang uning napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa ajerih sajeroning pikayun Ratu Agung. Bibi, titiang Ratu Agung, rame malu bibi. Durus-durus Ratu Agung. Ané ngranayang gelah cecek. Duaning peteng pisan. Nah, nak mati bibi. Buena bibi. Impian gelah nak soléh pesan. Ring sedek gelah malila cita ditu di Undian. Saget ada nawan. Yén cingak gelah uli, yén cingak gelah uli pengadeg, nak bungah mawibawa. Sakéwala, yén cingak gelah uli panganggo, nak jatma sudra. Tur maning bibi, nak mani nénten wénten bunga, nyumpangin ragan gelahé. Ratu Agung Istri, dados nénten lepas kadi wacanan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin sampun tatas antuk titiang ring kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Sakéwanten ring tepé mangkin, yéning dados pinunas titiang ring adat Palungguh Cokor I Déwa, sampunang punika kayun. Yén kamanah antuk titiang, punika wantah sancita karman Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung. Pamekasané mangkin, subaktin panjak aksi, taler suécan anaké lingsir. Samalihné, sira uning, malarapan ban pasayembaran, irika pejatuh karman Palungguh Cokor I Déwa. Sané manut ring arsan Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung. Anak titiang sané mangkin, jagi pacang ngiring Palungguh Cokor I Déwa mataki-taki ring purian. Riantukan wénten pasayembaran Ratu Agung Istri. Saja bibi, pangona bakat sanget kenahan gelah. Yéning sangkala pangendak Sang Hyang Pramatawa, gelah bakal trima. Réné suba ketelun jani, gelah tusing manangkil ring Ida Di Aji. Lan iringang gelah bibi. Durus-durus Palungguh Cokor I Déwa margi. Titiang wantah sairing Ratu Agung Istri. Yé, baru. Yé, muncul. Sing san bisa nolih timpal cenik kéné. Betawang kal pentas di PKB. Cek boréhan apa lima kéto? Kéngkén lima cang. Cek punya luang lumutan kéto tuh. Ah, betawang cang ci cara tobong. Wih, ramén ida dané né mabalih to. Wih, saja, Cok. Cok pakai tel-tel. Nas. Bilang song asana misiné. Wih, dong maka cihna ida dané sareng sami kantun bangga, kantun seneng nonton kesenian drama gong ini to. Yén bo ida dané seneng mabalih drama gong sih itu. Iraga sané seniman-senimané milu demen ngelestariang ané madan seni lan budaya. Saja. Khususné drama gong sih itu. Benar. Yén sing kéto ucap wak jojo uling nusa mai. Yén nyak beramé ida dané kéné, cek makita cang soal pantun ci. Lah pantun? Ah. Kéngkén to? Meli kamban mawadah tas. Ah. Ngalap biu mabekel ilih. Artiné? Tiang demen dini pentas, suba liu anaké mabalih. Demen ci? Demen. Ngalap biu mabekel ilih. Ngalap biu mabekel ilih. Ngalap biu mabekel ilih. Ah? Sambel serai jukut payu, maplecing kangkung. Woi, artiné? Suba liu anaké mabalih. Saja. Drama gong madu suara budaya. Duta Kabupaten Klungkung. Woi. Nén lu. Adi cek lén dia san tepuk cang ke beras bayun ci dina. Ke beras bayun cang. Oh. Asal dingeh cang gén munyin gamelan merdu carané, cek makita cang ngigel ci. Kita ngigel? Ah, tuni cicing makerah ditu cang ngigel ci. Aja ancel. Cang ruduk-ruduk né pula cang ruduk-ruduk dur plapona. Pikul ruduk. Bangun lo cang ngigel cang. Ini mas keliwat saru seniman ya nyum-nyuman. Né be ulian merdu munyin gamelané be cek jiwa cang menggelora ci. Oh, ulian merdu gamelané. Ah. To mawinan madané madu suara ci. Madu suara? Saja. Oh, yén madu niku ngéngkén? Madu artiné merdu, madu artiné manis, manis, madu artiné melah. Lah, yén suarané? Suara artiné munyi. Oh. Suara artiné raos, suara artiné gamelan. Oh, gitu. Ah. Yén madu suara? Munyi ané merdu, gamelan ané manis, gamelan ané melah, oh, madu suara ci. Oh. Tolih ci to. Tukang kemplok apa adané to? Cek mul titirané cek milu tampil ci. Kelas satu. Kelas satu, kelas satu merdeka to. Satu mara satu. Ci apa nak to? Hah? Saya kendang lah. Oh, kang kendang. Pantes. Ada bin besik cang benar-benar bangga ci. Kéngkén? Tukang trompong cangé to. Oh. Tukang réong cangé. Ya, yadiastun ba lingsir, cek semangat luar biasa. Kak Gender tepuk tangan dumun. Nén Luh, ci orang ada bin besik bangga mara to. Oh. Ada cang ci kang orang bapak ci né macam prolog. Ci jagoan gén ci dong. Aduh. Ada bin besik. Yén aliang cang lantas di kehidupan sehari-hari pang tawang ci. Oh. Madu suara to suksmané tawang ci. Kéngkén? Kéngkén carané raga pang mamunyi né melah, mamunyi né pelapan, pang ida dané sareng sami, ngidang pakedék pakenyung, paras-paros sarpanaya, segilik seguluk selunglung sebayangkara. Bener to. Pang sing ulian munyi ngaé sakit kuping timpal. Saja. Ngaé sakit keneh timpal. Sing kéto. Kadén ada sastra maosang. Kéngkén? Wasita nimitanta menemu Laksmi, wasita juga nimitanta menemu Pati. Nah, to. To pang sing ya cara munyi cang mara sing kéto. Pang sing ulian munyi ngaé sakit keneh timpal. Oh. Apa buin jani tema PKB né sing ja ada lén tuah Atma Kerti ci. Apa temané? Atma Kerti. Tawang ci suksman Atma Kerti itu apa? Apa suksman Atma Kerti itu? Mai orahina ja. Adi mai ci, adi mai, adi. Mai nah, nah. Atma Kerti sih itu. Atma Kerti. Oh, terdiri dari dua kata. Dua kata. Atma jak Kerti. Atma kelawanin Kerti. Oh. Atma. Atma. Dan Kerti. Dan Kerti. Atma. Atma. Dan Kerti. Dan Kerti. Adi yang bolak-balik kan Atma Kerti. Oh. Atma artiné nyama. Atma artiné nyama. Oh, pang pedas ci nah. Oh. Kerti artiné misan. Kerti artiné misan. Oh. Atma Kerti. Semeton. Adi jeg alo-alo kéto nah, ayo lu. Ah, maksud ya? Mana? Nak kéné to. Nyaman cang Atma dah. Ah, man misan cia. Kerti dah. Jeg jalan mula ci ngartiang Atma Kerti. Saja buka raos ci Atma kelawanin Kerti. Oh. Sing ja ada lén tuah bagian dari Sat Kerti. Wah, orta seken né. Seken. Nah. Oh, Pak Agus Astapo né ngorin cang ini. Suksma, Bapak. Atma. Atma artinya jiwa. Jiwa. Oh. Men yén Kerti? Upaya penyucian. Penyucian. Oh. Bang, iya, Atma Kerti né. Upaya penyucian terhadap jiwa utawi roh manusia. Oh, to Atma Kerti to. Yén aliang cang atas jadi di kecapan Tri Pramana, sing kéto. Apa bin to, nyén ngajin to? Hah? Nyén ngajin? Ci ngajin cang. Parahyangan, pawongan kelawan palemahan. Parahyangan, hubungan iraga dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Oh, upaya penyucian. Oh. Penyucian pikiran, pikiran, apa, dengan cara iraga mayadnya, mayadnya, sembahyang. Oh. Pang sing bedik-bedik ci, setiap sembahyang ci menuntut pang cang sugih, pang cang dueg, pang cang seger, ci cepok sedang sembahyang. Pang cang selamat. Pang cang selamat. Nomor dua. Nomor dua. Palemahan. Palemahan. Hubungan iraga dengan lingkungan, dengan alam. Penyucian terhadap alam, kéto. Dan lingkungan, oh. Sing nén rasana suci alam. Adi kéto, adi. Tepuk ci. Apa? Ini ditu sampah liu nu. Sampah liu. Ah, berara. Berara. Banjir dini ditu. Ayo, bagus. Bencana alam. Bencana alam. Oh. Saja to buka munyin ci liu banjir, sampah berserakan. Da bedik-bedik ci mara ada kéto situasi, ci menyalahkan pemimpin, menyalahkan pemerintah, salah ci to. Mengin, ya. Uling diri sendiri malu bangkitkan jiwa ci untuk membersihkan sampah. Cén madan sampah organik, cén madan sampah non organik perlu dipilah. Oh. Apa? Perlu dipilah. Sampah keramik. Organik. Oh, organik. Ané organik itu apa? Apa contohnya? Coba sampah don-donan tuh, anggon pupuk, gitu. Berarti kita harus belajar dari diri kita sendiri sih itu. Ah, betul, bedik-bedik ci menyalahkan pemimpin, bedik-bedik ci demo, jeg pelih ci to. Oke. Kadén ci aluh dadi pemimpin. Sat waluya ci negen bébék muani dadi pemimpin ada. Kéngkén bébék muani? Mataluh tusing, meju. Cek apa sing ada? Meju tusing masih? Oh, meju masih. Begitu lantas. Pawongan. Oh, pawongan. Hubungan iraga dengan antar sesama. Oh. Penyucian diri terhadap sesama. Oh. Kéngkén to? Uling cenik raga lekatanga jak mémén ci jak bapan ci to. Bener. Oh, gaén ci upacara telu bulanan. Oh, ngoton, ngoton. Potong gigi. Potong gigi. Ngantén. Ngantén. Oh. Ci ba ngantén. Hah? Ba jepok gén. Adi pok? Bapak kuda kena ci ngantén. Oh, nah. Cang boya ngantén. Hah? Oh, gitu. Patut iraga ngwales. Ngwales. Budi. Budi, ya, sing gitu. Ira rama bener. Oh, dengan cara iraga melakukan atiwa-tiwa. Oh, pét prada yén sampun padem mana anak tuan iraga, raman iraga, sing gitu. Ah, patut iraga tanggung jawab. Né madan atiwa-tiwa. Ah, benar. Oh, pang rohné kedituan menyatu sing gitu. Benar. Boleh ci sing tepuk cara apa ci? Hah? Sing tepuk cara apa? Oh, tunggal sing ada, kan apa? Oh. Ramé, Cul. Ada jani abesik lan orang suksema malu. Suksema, oh, majeng ring Bapak Ketua KPID Bali. Bapak Agus Astapa sané sampun prama ledang niki mensupport. Oh. Suksema. Belantas gitu. Bapak Wayan Murka. Pak Wayan Murka, nyén to. Oh, bani bos angkal ci. Oh. Ané muat iraga ibi itu mono. Oh, rombongan to. Oh. Pak Wayan Murka luar biasa mensupport raga to. Oh, ya, support ci to gitu. Support. Oh, kéngkén ya mensupport raga to. Céné cang kalong sakti ci. Kalong sakti. Kalong sakti. Kéngkén kesaktiané? Yén yuhan cang di kantor angkal, di konter angkal, oh, kéténg cang sing mayah. Kéténg sing mayah. Kéténg sing mayah. Gratis. Gratis. Nyongkok gratis. Nyongkok gratis. Jujuk gratis. Jujuk gratis. Medem gratis. Ngantek megang gratis masih ci. Tapi cang adi mayah nah. Mayah ci. Ah, nasib ci jelék dong. Cang ibi cang. Maselod cang ke minimarket, éténg cang kalong to, adi mayah nah. Iya. Ke minimarket. Di minimarket ya dengan kalong itu mayah ci to. Man. Cukup di dangkal gén. Bila perlu bapak ajak mani. Bapak Yan Murka, nah. Yan Murka. Yang traktir, ya. Belantas gitu, Bapak suksema ring Bapak Murdaning Jagat Bali, sing gitu. Jagat Bali. Énten rauh nih. Kari ring margi kok. Oh, gitu. Hah? Oh, iya. Oh. Begitu jadi éngkén. Ci, sabin ci, ci. Apa tuh? Bapak Murdaning Jagat Bali, ci, ngai-ngai kan, ci. Bapak Made Satria. Ya. Yang memberi support yang luar biasa kepada kita untuk tampil ini di Pesta Kesenian Bali. Oh. Boleh, Cul. Mungkin. Gelong-gelong aja. Hah? Gelong-gelong. Gelong-gelong. Oh. Nik-nik gitu nah. Aduh, boy, cuma nak gelong-gelong. Yang di Nusa gelong-gelong. Oh. Yang ini nik-nik. Oh, yang ini nik-nik. Nik-nik. Nik-nik mapupul pada alit-alit tuh, Cul. Oh, wih, ramé deh tuh. Oh. Oh, bajang-bajang mapupul truna-truna. Bajang-bajang, truna-truna gitu. Oh. Tua-tua mapupa, lingsir-lingsir. Lingsir. Oh. Tawang ci. Engkén? Perbedaanné uling parfum bekena ban narko to. Engkén to parfum? Uling di parfum. Oh. Yén nik-nik pasti parfumné lén ci. Apa parfum nik-nik ya? Kapur barus. Urang-aring. Pasti. Pasti to. Wah. Bawang kan? Bawang. Ah. Pasti nik-nik ini bekel bawang. Masih ada dadong-dadong ya, Lik, ya. Ah, begitu. Ah. Truna, truna, apa truna, truna, truna. Oh, itu kéngkén parfum truna, truna. Lén parfumné. Kéngkén? Jak soroh lengis ci. Lengis. Lengis semprot. Lengis semprot. Lengis colék. Lengis colék. Lengis bébék. Lengis apa? Lengis bébék. Bébék. Cek ada. Pasti ci bajang kan nganggo lengis bébék. Ada, cek ada gitu orang. Begitu. Ané lingsir-lingsir. Oh. Lén parfumné. Kéngkén? Sikané menawang to. Apa parfum lingsir-lingsir? Ini melipi pasé. Lingsir-lingsir. Ah. Parfum lingsir-lingsir. Boreh. Yén bo sing idang tuun ling pesarian ni itu. Ah, apa? Lén. Apa parfum? Melipi pasé. Apa lipi pasé? Mang. Mang. Mang itu? Tawang ci mang itu. Apa? Maksud? Ah, ini jadilah. Asing pas di raga motor, Oh. Lan ngibur ini dari lah. Hibur? Hibur. Hibur apa ini? Magending. Magending? Ah, ci kadang liu nawang gending. Masalah magending ya, cang. Ini apa, Ci? Ah, gending bebas. Lén lu, cang inget-inget lu nah. Gending apa ya, Dé, nah? Nah, ingat-ingat menjadi mumpung di pentas. Gending Jawa ya? Gending Jawa. Oh. Nah. Bisa, Ci. Nah, coba, cang. Gending Jawa, nah. Gending Jawa, nah. Jawa, jangan bolak-balik. Nada, nada, nada. Aduh, Nyai. Terus uyang nah. Uyang kenyang-kenyang, pakatik nah lengar kle sudah. Coba orang lagu Jawa tuh gaya Thailand tuh gini-gini tuh. Apa? Oh, nah, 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 lagu Jawa, lagu Jawa. Apa? Uruk mana? Gaya, gaya, gaya gending Jawa nah. Nah. Artinya cara wayang golek potong sini. Wih. Ndoro. Wis mangan awakmu, Ndoro. Itu siapa uling duni, Ndoro? Kalau nu kalau makan sempi, Ndoro. Ya. Mana munyi dosa, Raden? Nah, lanjut. Jawa, Jawa, Jawa. Nah, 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 sekarang, sekarang, sekarang. Aduh, Nyai. Dengar. Si dadi dirjen tuh. Cintaku dulu dan suci untuk Nyai. Yén né awai ci bisa lung bangkiang ci né. Untuk Nyai. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Cingakin punyan biu, yéning mabuah watah apisan. Keto tresnan beli, tekén adi sing mabagi. dibagi. Cukup kamu saja, saja kamu, kamu saja, saja kamu, kamu saja. Durung. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Hujan di malam minggu, aku tak datang padamu. Bukan aku tak mau, sayang. Hujan di malam minggu. Bukan aku tak mau, sayang. Hujan di malam minggu. Begini nasib jadi bujangan, ke mana-mana asalkan suka, tiada orang yang melarang. Hati senang kalau tidak punya utang. Hei, hati senanglah tunangan dagang pisang. Enéh-enéh api dulukin saka debong. Sedih-sedih hati ngelah kurenan ngoglong. Onté-onté api, apiné norak-norak. Sedih-sedih hati ngelah kurenan berag. Berag kurenan ci, mabalih kurenan ci. Ngalih-ngalih tuh. Tepuk aja milos mepancang. Eh, melu. Oh. Tukarnya. Apa? Kurenan. Nah, nah. Sing engkén masih ada memisan. Sing engkén berag kurenan cang. Jetnya gedé. Nah, jadi gini. Ci jak cang adané dija? Oh. Di penepi siring. Wana Giri. Wana Giri. Sing kéto. Ngelah raga nyama i Madé Jambé. Madé Jambé. Oh. Bagusnya sing kotak-kotak. Dija alihan ci saya aku gue di Art Center. Cek iya paling bagus, ya. Oh, yang buat kebagusan. Bagusan. Keantengan. Keantengan. Mula jam nomor 1. Kalau ada jelékné. Jelékné apa? Yén bo maan mapayas. Hei, uling lekad matan ainé kanti bén padem. Wih. Sing dén suud masih. Ah, jadi boya suud masiram nah. Paling belah lan kau ini yo. Dé, bo suud masiram, Dé. Oh, rauh, Dé. Boleh ci dong. Yén memang mapayas mula nomor 1. Kancut dah sing dadi lébang lu tuh. Pang terus matenteng gini tuh. Sing terus tegar kancut mati tuh. Di sebenarnya, oh, jani kadang musim hujan. Lébang kan kancut sing lébang tuh. Kena endut kancut yang beli. Takut daki. Benar. Sing jaga ada gén tarang ci. Oh, maciri mané to apik jak barang ci. Apik? Apik. Oh, bos apik apa ya? Eh, dia sabun apa nih, Drin? Baru sabunnya. Baru sabunnya dong. Anyar nih, Dé. Anyar nih, Dé. Iya, iya. So, kena-kena cang nih, yo. Asana i mémé ngadep kucit lelima, tu pemelian sabun cang udah. Aduh, ini terus naon mémé jak mati, Dé, gini, Dé. Hah? Jadi yang sini sabun ini, Dé. Nah, yén ada kan, yén suakan ini, munyin ini lakar orang ini, tuh, Bang. Beli lakar ini apa rambut hijau nih? Undangan. Sing, Dé. Tangkep kan nyilih sabun kalau apa kija? Madura. Masih sing, Dé. Oh. Yén sing apa undang ada Madura, kija. Kalau apa ketekan ya bicara, Dé. Aduh. Apanya kija? Medekap, Dé. Mami, mami, Dé, nah. Dia kan aku medekap sih. Sing kéto. Apa sing kéto, silur, nah, silur. Aku lah kasih silur, Dé. Bang, silur. Bang, silur. Oh. Nah, itu, Bang. Seken, Bang, kalau ke Bang, silur. Bang. Seken. Bu tiang orang Bang, pasti Bang, Dé. Bagus sih. Apa silur, Ci? Bagus. Bagus, eh. Oh. Ya cocok muan Ci, muané Madé. Oke. Muané Madé segitiga. Ngomong aja. Jajaran gejang. Ngomong aja. Muan Madé virus ke jago. Hah? Muan Ci virus ke jit. Ada cocok gitu. Siapa kan? Anak boleh mémé mempirian asal itu. Ayo, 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 deh. Bagus sih, Ci. Bagus. Oh, nak Rwa Bhinéda, nak mula sing dadi palas, ya. Rwa Bhinéda, oh, sing palas itu. Rwa Bhinéda sing di palas. Jelé ngelawan belah, itu setata mendampingan. Setata mendampingan. Cuma itu, Hah? Cara jani ini, Cul. Oh. Madé bagus. Madé bagus. Oh. Cang ganteng. Ci ganteng. Mancai. Lek. Nah, mun sing kéto cang bagus. Cang, Ci bagus. Madé ganteng. Madé ganteng, oh, mancai. Bocok. Adi kan terus main bocok-bocok deh, Adi. Di sini Adi gitu. Oh. Demi depan tiang beli ngangsak. Ada yang sastra ni maosang ni. Kéngkén. Ayo kita ngujar kinawe karena sudah. Oh, wah iya asam ngira mati. Apa lagi suksma ni? Dia yang biasa beli stadion meraos, maka ada nyakitin kuping kipar, kuping anak lén. Boleh beli tu? Sing tadi gitu, beli. Maaf, satu kata. Damai mana? Kéwala kéné, kenalnya munyin ci Rwa Bhinéda tu sudah dipalasan gitu. Ah. Kéwala yén raga mapunduh ajak teluné, sing jadi lén persis cara trio ABG. ABG? ABG. Anak baru gedé? Ai. Atas bawah gedé? Masih sing. Mana apa tu? ABG. ABG. A. A. Arjuna. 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 Nah, Bang. B. Basudewa. Pewayangan, ya? Pewayangan. Panca Pandawa. Benar. G, G. G. A. Grandong. Wah. Apa? Grandong. Kan lu. Arjuna. Arjuna. Basudewa. Basudewa. Panca Pandawa. Panca Pandawa. Pemuda ke Gunung Merapi, lakon Grandong. Tukar, tukar, singak cang. Cimu. Pamakat cang Arjuna, kamu nah. Cang tadi maksa, Bi. Pamakat cang ini. Jumunin A B G. A. A. Ancur. Hah. Adi lah Arjuna né. Bang, cocok sing tukar-tukar gitu. Nih, sinah tongos Madé ini paling bagus deh. Bergeser siap nih. Ya, Madé atur-atur, Ji. Basudewa. ABG. Nih, A apa pasti bagus. C mungkin C. A. B. B. Beracun. Ah. Jelek-jelek kan Bang Cicang. Wah. Beli cek ngalin, males menjadi ya. Sing ada gitu. Aduh, gini, itu punya duit. Nah, oh iya gitu. Nah, pengidih jang aku jani. Lido yang bersama, nah, jumpa dewe kentiang. Bapak Anjeli melah tiang. Masih belum kejadian. Saja tuh, deh. Yén buat yang kebagusan Madé, dija ngalihang bisaé. Jeg dini di kalangan yogya ni jeg Madé. Oh, jeg kéweh. Soalné kéné né, cara sanggahé, yén lakar ngajung pabulan Madé né, yén sing mula beli. Oh, gitu, ya masih sekah. Masih sekah. Masih raga ngajung, yén mula ngajung. Oh, lah sekah bagus ya, Madé né. Nah, adi kéto semut Madé né, Dé. Mara busan né ngajung orang bagus. Semut bener jani. Ya. Ané ngaénang Madé sebet to apa? Kéné nyen, Bli. Tiang ningalin timpal-timpal tiangé makejang ngelah bapa. Lantas tiang makejang, Bli. Dija né mirib bapan tiangé? Yén bapan tiangé sing tawang, Bli. Tuh, yén sanget anggona sebet, Bli. Mapan buka jani, ada belin Madé né, ada beli. Oh, yén anggon bapa, anggon beli, Bli. Coba kéné. Yén beli belog beliné jeg magandong di aksamang nyan beli. Ipet pradé ada yén raos beli sing manut di keneh Madé. Lang pada glemekin beli tu. Saja to, Dé. Dia to bakat sebetan. Ada ya muncul belog di magandong. Oh. Kéto lacur Madé né. Agan masih Madé ngelah né. Baru, ané duang né magandong. Oh. Aduh, aku bareng-bareng nyen, Dé. Suksma tiang, Bli. Lalu kéné nyen, Dé. Yén bo amuné bagus Madé né, umur mah ada bo selaé tiban. Selaé tiban. Ayo bo cing, main malu. Ija main malu, jelegan malu, sing bani. Engké, truna lingsir. Apa kal dadi pangijeng karang? Satuan beliné atepung makeber. Oh. Mari disincang. Terus saja. Lalu merasa naki buka tiang jani beli. Beli suba nawang. Anu nggih tiang ngajak beli di tengah alas. Yén karaosang pangudrukan ati berani. Buina yén karaosang pangudrukan tata titining basa, pangudrukan kawikanan. Sing ada di kakudan tiang. Né ané suba maklanjutan sing bayu maning magenah to. Apa buin lakar maning samaning matan guru asti asrama. Sing yang bani tiang beli. Yén aliang beli kadi umur Madé. Suba antes yang Madé ngalarang né madan catur asrama né. Sing ada lén grasta asrama. Grasta asrama, benar. Bang ada yén ajak Madé ngedum suka, yadin duka, makurena, makurenané. Eh, Madé. Yang ulian tiwas udah sing bani main alu. Potong tingalin. Né tiwas-tiwas melalu lah kurena. Ada dua. Ada telu. Sing udah lah. Sing udah lah. Ayo bukan. Ah, bang sing udah. Ini jadi apan beli bani nuturin tiang begini. Hah? Mirip bang tiang beli nawang. Dija tiang lakar ngalih tamu ke jani. Ada sing tiang ngajak beli mangke dadu tengah alas. Gitu. Mana, mana, mana? Dia orang mana? Kang Ali, Kang Ali, keren sih gitu. Nih, tuni beli ke peken ngajak ya muncul sih gitu. Itu boleh. Beli ning apa gimmick mereka? Dagang-dagang itu. Wah, oh, pici-pici ini apa ya, Le, main? Ini juga tadi beli, oh. Engkén. Tadi kena paling asal engkén loh. Yang nak pusing ya, Bli. Mau beli nawang. Pusing? Ané ngranang lo pusingné apa lo? Pusing ngalih i mémé, Bli. I mémé? Dija kan ngalih lo i mémé? Alih tiang ditu di badan sampiné sing ada. Di badan sampiné sing ada. Sing ada. Dija kan alih lo? Alih tiang ditu di badan kucité sing ada. Sing masih ada. Sing ada. Waduh. Alih tiang di pondok, Bli. Di betén, di beduur, masih sing ada i mémé, Bli. Loh. Kadén luh beli teka mai lakar ngabang beli nasi. Apan beli magarapan ini jak telu. Sing kéto. Yén luh nakonang dija ia mémé beli sing nawang. Jani paling belah coba takonang ia beli baru. Yén saja ia nawang, ketemu takonang ia. Beli baru né krépéng lo né. Ah, ya, takonang coba. Oh, nah, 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 beli. Nang main beli. Beli. Kéngkén. Beli nawang dija i mémé beli. Kacang lindung ini. Kacang lindung. Kéngkén. Beli nawang dija i mémé beli. Ngalih i mémé. Ah. Ngalih i mémé. Ngalih i mémé beli. Ngalih i mémé. Cek niki saja. Beli nawang apa sih dija i mémé? Tuni semengan. Tuni semengan. Beli nepuk i mémé mapayas jegég. Mapayas jegég. Oh. Buina? Mapupur. Mapupur. Malipstik. Warnané apa, beli? Parak gedé beras. Lipstik ya, kok mémé. Wah, bisa. Aku baju makeup. Bajuné amoné to. Oh, nah, buset gedé. Seken, beli. Seken. Macelana jut biar. Macelana jut biar. Oh. Men kéngkén, bau nukéné, beli. Ada nak mani ditu. Ngajak nak mani? Ada nak mani ditu. Beli nak maseken-seken ya, beli. Seken lo. Maseken, seken, seken, seken. Seken. Men kéngkén, nuké jani mémé. Ayo, ijo ada yang. Ceblek ini ada nak cenik. Ada nak cenik. Ijo. Mirip beli ke Peken Peteng kali lo. Ijo tuh Peken Peteng nih. Peken Peteng sih, Bang. Kenawang. Brandon Runung nih. Belok kanan. Belok kanan. Belok kiri. Belok kiri. Dia maju-maju. Cek, oyong yang itu beli. Oh, belok. Beli, beli. Sekarang, sekarang, sekarang. Belok kanan. Belok kanan. Belok kiri. Belok kiri. Mutar ping telu. Mutar ping telu. Ah, itu ya. Coba dulu, ah. Kéngkén, kéngkén. Coba nah, coba nah. Coba nah. Ah. Belok kanan. Belok kiri. Mutar ping papat. Ping telu. Oh, ping telu. Nah, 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 nah. Oh, nah, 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 beli. Ingat, nah, nah, nah. Oke, ah, mutar ping telu. Suba tawang lah adi buka kéto, ini si putar kanan, putar kiri. Belok kanan, belok kiri, lingkar ping telu. Aduh. Aduh, itu yang dekat tadi itu. Ini lu. Pang lingsir ini. Nah, ini yang di. Oh. Gak di mana? Tutur ini tuh. Oh, mus aja. Kedija mana, Cul? Oh, ani sing ngadep sela jak biu ke pekan jak Ah, ke pekan jak ya muncul itu ngadep sela, ngadep biu. Itu bede beli ningeh pegrimik orta dagang pedagang itu. Sinah itu di jagat Sindu Raja, lakar ada pesiwem barang. Oh, saja di rantang pesiwem barang sing ada lén. Oh. Nyén lakar nyidang ngangkat pusakan Sang Nata Ratu di jagat Sindu Raja. Ia lakar kagedan ratu, Ding. Bena besik, oh, kejangkepan ajak putri Nita. Nah, dinga beli dia. Ngelistu ayuan putri jagat Sindu Raja ini, Ding. Wih, sedih, sedih, Ding. Senang meski aja mati, Ding. Oh, Adi Raja. Oh, Adi Raja. Man kurenan. Engkén. Engkén. Sing ada bayun made lakar dulu nih, oh. Ya, mau beli barang terus marah. Beli sengaja, beli sing ngelah pepino. Beli ngengsap. Yén tiang bareng Gusti Marahan itu. Yén tuli ning pangangon tangis-tangis. Wong sudra tiang beli. Sing ngelak-ngelakin lakar kemu. Beli suba nawang masih. Di bes pamarahan sinah sebenarnya kang marang Prabu sané luwih lan bijaksana. Sing bani ngencalakang marang di bes pamarahan itu, Beli. Adi jeg Madé kondén mencoba suba jeg nyerah. Jan, orin, orin, Cul, orin, Cul. Kondén berperang Madé suba nyerah. Kadén ada orahang mencoba tidak kenapa daripada kenapa tidak mencoba. Oh. Jadi ini, pasiwambaran itu sing ngrawang yén dadi milu. Yén aliang beli di catur asrama ini. Jeg onyang dadi milu di catur warna ini. Sing iya ngrambang brahmana, sing ngrambang ksatria, sing ngrambang sudaning wangsa, jeg onyang dadi milu ini. Nah, nah, terbuka untuk umum nih. Terbuka untuk umum. Yén kan dadi milu nih. Beli kan milu masih gak dua. Di mana masih? Baru. Ini ya, mapan beli ini masih bareng. Sekan-sekan tiang bin dengan hukum bin beli ini. Saya nambah bareng ke jani. Oh, milu jadi Madé. Milu. Nah, memang itu lah yang berasa jalan. Yang berasa ini. Kan dia mah di cepuna ulah malinga kan juga di jalan. Ingin betul. Dia jani raga lah masih cuma di sanggar. Oh, itu masih mau orang aja ini. Bangsa ke semua alfa ke guru ke jadi raga ini. Benar, benar. Nah, yang kayak gitu, alih yang kayak ke pondok ini. Yang berasa kayak mana? Sing rasa suba selaé tiban i déwék dini di panepisi. Rasa sasak tangkah déwék. Ingat tekén unduké ané pidan. Tugas jagat Kerta Buana, kagemuhan Prabu Gowa Raja. Ditu, i déwék laib labuh, laib ané cening bagus. Akan masih ada i malu kelawan ané muncul. Nyai milu ngrunguang cening bagus. Beli Agung. Ring dija mangkin beli malinggih. Suryaning titiang beli. Rasakan prasida déwék titiang ngwaliang cening bagus ka puri. Dumadak, dumadak. Sing nyan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Gelis déwék mawali ka jagat Buana. Mémé! Jeg sagetan dini nyan mémé uling nundén. Sing tawang, Mé. Yang napa ila-ilaan kalih mémé nawang. Nak kénkén, Ning. Dong dadi gelar-gelur nyan cening. Buin misi mapi-mapi ngeling. Apa kalih ulingan? Nak wani. Kénkén, Ning, kénkén, Ning. Dong tuturin nyan mémé. Ija mara ngajak wani. Misi mapayas jegég, mapupur, malingsir, mabaju tank top, macelana jebyar. Ija mara mémé ngajak wani nénten. Nénten, nénten malu. Kang mai malu, Ning. Ngelah ngorta, ngelah ngorta. Nyén ko raosang ajak nak muani? Mémé, nyén buin, mengaé tiang ajak nak muani. Dija mirib cening Paman Orta né kéto-kéto. Né nuduh méméné boya-boya. Nyén kéné nyén paukudan mémé. Umur suba tua, gigi suba pawah. Ada sing mémé ngelah kenang kéto. Nang tuturin méméné, nyén ngorahin cening satuan ento. Oh, tiang ngorahang. Béh, dong dayanin suba. Di baru kelawan ini muncul ngelah gaé. Nah, yén kéto ning, nang kaukin malu belin cening, pang sing énggal salah tampi cening tekéning mémé. Kéto mémé ngalih bukti né, Mé. Nah, yén kéto, atos dini, Mé. Nah, nang kaukin malu ning. Eh, boya, Mé. Ning orang méméné baru to. Eh, cening baru kelawané muncul. Apa nang ngortaang cening tekén adin cening? Kanti kéné nyén gedeg adin ceningé tekéning mémé. Jeg kipa-kipa angin kauh melon aja. Jeg cara siap sampihin ijin. Mé, nang milu, Mé. Tawang, tawang. Tiang suba jani munyin beliné. Makan apa malah digedé aja bayu né dina. Munyi apa? Jeg pura-pura sing nawang, oké. Koné beli bareng orang. Iya, mémé besung ajak nak muani. Mau bayar jegég. Mau bubur. Becelana jegég. Ada tak bubur? Makan makelir. Jegég. Sing beli orang kemarin dong. Ngadeng, nah, ngomong wék kaman né. Sing ada ortané melang né. Idang dadi orta kéto. Ada orta kéto. Sing ada. Ada orta kéto. Sing ada. Ada. Sing ada. Ada. Lawan, lawan. Idang dadi orta kéto. Ada orta kéto. Idang dadi orta kéto. Ini orta kéto. Ani dini dini to. Bener né yang orang né, jeg opal né. Ibu tawang ada di itu né orang iki. Eh. Mami, mami. Nak wantah tiang macanda to mémé tipus. Jeg seradang-serendeng ngalih mémé balik. Saja, Mé. Dek, dulu itu sangat lantang, Mé. Sekala raga ada di tengah alas. Bener. Ngéné ajak macanda ya sing baru. Oh. Itu masih luput. Oh. Macanda ajak emplekan. Emplekan. Ajak lasan. Lasan. Ajak rase. Rase. Jak jodohan. Masa jangan? Mama. Nah, ning, tutunan sanget tangené. Ada tujuan belin cening. Wah, anggon magebonjakan. Kenal buka raosné I Muncul. Iraga dini di tengah alasan. Yén ben buin ajak macanda. Yén sing I Balu kelawanin I Muncul. Kéto masih ilo. Dén yang alu ning. Dadi cening maka dadua gén mai. Adin cening I Madé Jamé dija? Eh, I Madé? Sing suba dong. Bisa nak nutup di duri bin mau payas asli, eh. Mau payas, ya mau payas. Iya, depannya mau payas dulu. Oh. Cek kéné, Pak. Ning, yén kéné bagusné I Madé Jamé, dija buin aliang mémé saé? Béh, kénkén men pang sing bagus. Ngadot kucet lima kanti meliang sampun. Ibu gila apa kéné? Ada mémé, jak piriang-piriang san mémé né. Menyama raga jak telu muani lo. Yang biar sakaman selem. Saput poleng. Oh. Kita dengar yang mana bagus tuh. Cocok. Dija ben ngeman satua kéto. Ada sing mémé ada kucit ulian meli saput. Ada ilang kucit nah. Coba mémé ngawang. Nah, cuma kucit. Dija ada yang kucit. Nah, kéné yang jadi nih. Sing ja ulian saput ngranang cening bagus. Sing ja ulian panganggo ngranang cening bungah. Apa yang cening mapanganggo sarwa bungah? Mapanganggo sarwa mas. Yén suba parilaksana. Kalaksanan cening sing manut tekén ajaran Dharma, sing sutinut tekén munyin rerama, sinah pocol ning, sing kal ngenah kawibawan cening. Yén ibi bangsa mula kéto, Mé. Engkén. Cecek kumpul cecek ati. Milu kan nyetor sih. Kéto masih jadi beli muncul. Nah, engkén. Jadi iri-irian dogén. Ah, kena ci masih. Jeg saja buka ras mémé né. Yadiastun tiang mapanganggo poléng, kamben selem, yén suba parilaksanané melah, sing to ané kasengguh utama sih, Mé. Beneh, Ning. Apa yén cening mapanganggo sarwa polos, mapanganggo sarwa kasih. Yén suba cening manut tekén ajaran Dharma, sutinut tekén munyin rerama, ditu sinah cening kasengguh anak alit sané suputra sadu gunawan. Kéngkén, sing beneh kéto. Beneh kéto, Mé. Wiartananing japa mantra, déning kasimur rajas tamas. Rasta nyan pacul idupé sing kéto. Saja. Masaput bolong, makamben uék. Yén ba beneh pajalané ka Dharma, sinah to sané kabaos utama. Dén nyan alu ning. Kéto nyan abot mémé ngaja Mi Madé. Dong dadi nu jelék kéné semu Madé. Mirip kéngkén nyan néné. Kéngkén. Sebet keneh tiang makejang. Ningalin lantas timpal-timpal tiang ajak makejang. Lah bapa. Dija nyen bapan tiang, nyen bapan tiang, ngurin tiang. Murah suba. Dong dada-dada katakonin Madé. Yén kéné nyen kapitresnan mémé tekéning Madé, kéto masih belin-belin Madé. Dong dadi Madé ngelah pentakon muka kéné. Baru kelawané muncul, dija nyen angonin cening, adin cening. Dong teka melali ka kéné nyen pentakon. Adi nyak ngangonan cara ngangonan. Oh, Madé, korin beli. Terus kéto-kéto takon jak mémé. Segitu, Cul. Kadén wah ada beli ajak i muncul ini. Ada ya i Pus, ada sayangné i mémé. Minab puang sayangné, lan tuturan, Cul. Udah, Madé kantun ngalih bapa. Oh. Suba ada muncul, suba ada baru ini. Nyén kelakar alih Madé. Alih nak selah Madé. Saja buka munyin belin, yén keneh-kenehang tiang, ulah-ulahang tiang. Yén sebet kacuré bakat angon tiang kena. Né jak bungkal, buung tiang tiang ke jani. Oh, iya. Manut ring kekecapan sarasam sané. Oh. Ayu tuang manas tapa yadi api candala yoni. Nah, dengan maseselan begitu, biar dengan hidup cacat, Cecek. Cungé, perot, perot, nah, cebol gitu. Sidaning wong utama juga iya. Nah, oh, gedé. Oh, anggon keutamaan hidup, mapan raga hidup di guminé, lah né madan Tri Pramana dé, Sabda, Bayu, kelawan Ida. Nah, oh, to yén nawang ja Madé munyin sastrané, dong nu Madé ngelah patakon buka kéto. Ngelem, takon alusin, ah. Nah, suud amonto pedih né. Sujatiné ada sing nyén keneh tiang takon kéto. Dia nyentuh sanget. Sanget tanga munyin tiang kejani. Saja buka munyin né beli baru, kelawan muncul. Yén buat kapitresnan méméné, rasa sayang méméné, kéto masih belin tiang mata dadu, ngajak rimokné, sejebak di dini jangkang di paban tiang. Dia nyentuh sanget sebet tanga jadi mémé. Nah, kalau ini jadi, dengan ngutang lega jadi mémé. Ada nih kakak kurang tiang jadi mémé. Apa nang otang cening tekening mémé? Ini nyeni. Né mara, sing tiang alih sang, mudi ngalas ngajak beli tiang mangke dapur. Né, yén beli baru, orang ditu di jagat Sinduraja, ngadang pesumaran. Nah, né jani tiang suba patuh paitungan ajak belin tiang makta datu. Tiang lakar bareng kan né. Nah, tiang bareng kan né. Eh, apa nyén kraosan Madé Mara? Masiwa marang. Sing nyén mémé meliang yén Madé buka kéto. Kéwala, nanging inget-inget ragan Madé. Nyén Madé, nyén mémé. Yén umpamiang mémé, Madé tan bina tuah teki akupa. Nyén nika nolih Madé. Sing ké Madé marasa kimud. Buina, ning ngamiletin masiwa marané ento, tuah praratu-praratu sané luih. Cutet né jani, Madé buka kéné. Yén aliang mémé nyén saé di tribogané, boga, upaboga, kelawanan pariboga, tujuh tekén paukudan Madéné. Apa buin, né madan prajaniti kelawanan danurdara. Pamakejang sing ada di paukudan Madéné. Dé, yén dadi nyén pangidih mémé, da suba ngamarengin masiwa maran ento, Dé. Patilesang raga, Dé. Eh, pemuda kéto. Né napi siwa marané né nasi pandang bulu, Mé. Nyaka mabulu. Nyaka sing mabulu. Kejan dadi milu, oh. Mémé kadén menawan. I Madé umurné bos lain tiban. Mémé sing dot lah mantu. Lah mantu. Lah mantu. Apa? Orang cenik ngelah mantu. Ngelah mantu. Cutet mémé sing setuju. Itu bangras ci orang jak mémé dija mungkin ci gugur. Mana ké? Bangras ci madan logika. Logika. Estetika. Estetika. Itu. Ci nah coba anu logika ci ya. Oh, pesak ning rayu mémé. Bang ci. Anggon nak trek bedek lah. Jangan ning rayu mémé. Neken. Bukan apa-apa, bener ké. Eh, lu gede. Eh, gede, gede ini. Mara makenyem, kaya panggal pengijang, kan, nah, dong. Eh, tiang ngajak gelu suba patuh paitungan, né. Ngajak I Madé, oh, masih ajak I Baru. Kénkén, né. Tiang lakar milu sing bareng, né. Ah, tiang, né. Kénkén mara ngerayu. Orang jegég. Panggal pengijang anak. Nah. Gitu. Nah. Sing tinggal sing ngelah panggal, né. Ogoh, mémé. Apin kénkén yén jeneng ngerayu mémé, cutetné mémé sing setuju. Aku weditu logika, estetika, matematika, fisika. Matematika, cuma ngain, oke. Aku nya. Apa? Mémé mirip suba engsap, né. Tekén pamargin Sang Panca Pandawa, né. Ritatkala nyujur wanaprasta, pamekasné Sang Arjuna ngwiletin pasiwa bareng. Yadiastun buka raos méméné mara to ring kecapan triboga, né. Boga, upaboga, pariboga, saja, né. Yén aliang uling ka darat, tiang tengah alas tuah daar nasi séla, né. Nasi jagung, sing cocok. Yén aliang uling panganggo, saja, né. Tiang kani kelon, né, sudraning wangsa. Yén aliang tiang uling pariboga, masih sing, né. Tuna sastra, tuna kediatmikan, saja, né. Kéwala kéné, né. Sangkaning suéca Ida Sang Hyang Widhi Wasa, raris Sang Arjuna, yadiastun mapanganggo Begawan Daki Komol Bhikkhu lantas Sang Arjuna memenangan swayambara, ngamolihang anak istri jegég, né. Jegég, né. Sing ada mayun mémé jani belakang memang diajak swayambara, né. Saja, né. Dadi maketek nyén ulun atin méméné. Inget tekén pamarginé Déwi Kunti, duk katundung kemu ka tengah alasé. Ditu. Ida ngwécanin putran-putran Ida mangda nyineb kaprapan tur manik ngamarengin Siwa Marah. Mawastu sida ngamolihang Diah Drupadi. Iya, Mé. Dah, ini tiang milu, Mé. Dén alu. Sayang ke saja. Elus-elus, Mé. Yén kéto nyan keneh Madé, sing kuwi mami nyidang ngelek keneh Madé. Majalan, Dé. Nyén buin tohin mémé, yén sing pianak tohin mémé. Noro nusih mangluihing sih ikang arta naya. Sing ada dadua telu sayang mémé tekén pianak. Inggih. Suksma tiang, Mé. Yén amoné téh, pasuécan mémé né ngajak tiang. Sejebag ini jangan di papan tiang. Kéwala, ada nyén pamesen mémé tekéning Madé. Da nyan Madé tuna yadnya. Mapan ada sastra maosang. Hana wong manas tapa utama jaga iya. Apan weruh adalah maring awake kasangsaran. Daki-dakining suaka guna widya. Amin. Suksema, suksema atur tiang, nggih. Kadi rasa wareg tanpa ngeda, bunga tanpa nganggo, yén tenang tiang, nggih, nggih. Cuma restu jadi. Oh. Suksma pisan, Mbah. Aturang titiang jadi mémé. Tekéning, pideket-pideket mémé punika wantah patut pisan, nggih. Nah, né, majalanné penting malu, nah. Di kuda kéngkéné, mémé lakar ngetut di pajalan Madé. Kéwala inget nyan bakti di sanggah, né. Sing milu, sing milu. Kok dadi milu, Dé? Ada. Di kacang lindung kan lagi milu deh. Kéngkén, aduh. Kéngkén. Kéngkén, dadi kok milu, Dé? Mbok sing awak-awak lagi milu. Kéto? Men yén mbok bareng, sing pedalem ini bejana di pondok, mak cai. Nah, pamidih tiang jani. Pas titiang pajalan tiang masih nembok. Pang sida nyén tiang ngamolihang kaslametan, terah ngajak tiang ngaju dadi, Mbok. Mbok dini mesti bareng, Mbok. Nah, yén kéto, pajalan kok Madé melah-melah jani. Ini Mbok ngajak nyén mémé di pondok. Kok lakar ngerti tiang pajalan Madé né. Pang setata Madé ngamolihang karahayuan, Dé. Inggih. Suksma tiang, Mbok. Itu masih nggih. Nah, pamidih tiangé. Pasti tiang masih kami. Pang sida tiang ngamolihang karahayuan. Sida nyén tiang ngamolihang kasumaran itu nyén masih. Nah, Dé, lautan. Eh, kan laki-laki mana? Laki-laki ini? Lo masih cuma sanggah, ya. Nah, ya. Betul lah, ini, gitu. Ini nyata, langsung pamit, kan. Sayang, tuh. Yang dia paling dari mémé kanan. Paling ini, guys. Mémé, yo. Ning, sing suba pireng cening. Belin ada cening ngamarengin kasiwa marang. Nang mai ka pondok ning, prastiti pajalan belin cening. Dumadak-dumadik, sing sida ngamolihang karahayuan. Nah, yén kéto, lan-lan. Mara maan pentas riki. Sakéwala, dugas masih keneh tiangé. Mapan amoné liu penontoné, uli bucu, teka bucu. Tuh, ngranang i déwéké lega. Iraga nak ngoyong di désa, ngoyong di gunung. Mara lantas nawang gumi kota. Sakéwala, diapin i déwéké mara maan pentas riki, tiang nak tetep pédé semeton. Stay cantik, stay imut, stay menggemaskan. Burung celepuk makan kedondong. Kasih tepuk tangannya dong. Sesukat iraga dadi panyeroan, ngiring Ida Dwagung Istri. Ida masemeton sareng kalih. Sakéwala, ada kuangan tabia, ada lebihan tabia. Nyem lalah. Ratu Dwagung Istri, jegég, saja tuah jegég. Sakéwala, suba wayah ngapuk tusing ngelah tunangan. Jeg kayang tiang bareng sing ngelah tunangan. Nah, nah, monto gén pamalu. Bang da déwéké ngememel padidi. Paling melah jani kal tangkil ring Ratu Dwagung Istri. Ratu Dwagung Istri, durus bener Ratu Dwagung. Ih, ceper wadah tuh. Nih, jeg sakadi pedek majemuk Palungguh Cokor I Déwa. Jegég, pén misi lemuh. Yakti tuh. Dija pén ngalih, niku jegég cara gelah. Nak tolé-tolé ni, nak niku koné, bodiné boblok. Yén gelah sing, jegég, misi pén langsing. Yakti nika tuh. Jegég, langsing. Sakéwala buduh-buduhan. Héi! Yén orang ini buduh-buduhan. Kéné jegég waé. Kéné jegég waé ni. Kéné nika tuh. Dot, dot lah bobotoh. Yén kéto, jani jemak ribet lah di kamar. Rapot. Adi ngemak rapot. Adi rapot orang ini. Ribet. Napi madan ribet nika tuh? Adi saya angkat lah foto di puri. Itu di samping lemari, jangan lain. Itu mah, itu. Kéto, yén kénten, tiang jagi pacang ngambil. Ratu Dwagung, menang dumun riki. Nah, tinggal. Ayo, ayo. Genti, Cak. Asiki nika mabalih. Ah, dini Cak mesih kan mabalih. Sisané kan dini lah, kepongi. Mulai kabucu, kabucu. Ah, yakin nika Ratu Agung. Ah, itu. Ikan, ajaknya matongtongan. Matongtongan? Tongtong jaman jani. Terus kadi puniki tuh. Ah, yo velocity adané tadi. Velocity. Velocity. Urung saja kupingi. Oh, velocity. Ah. Ayo, kita jadi ajak lagi ya, kita. Ini malu cantik mana, nak? Lalu cocok ini. Pang bagus deh, Bayu, eh. Kéngkén tuh. Lagu K-pop bahasa Indonesia, kan, ada? Lagu bahasa Indonesia, hah? Bahasa Bali, hah? Gak sing demen bahasa Bali? Bahasa Indonesia, kan? Yang sing demen bahasa Indonesia, apa bahasa Bali? Bahasa Indo. Bahasa Bali. Bahasa Indo. Bahasa Bali. Bahasa Indo. Bahasa Bali. Bahasa Bali. Pokoknya saja, ya, Pak. Gitu. Yén kéto, jak dua apa gedé? Yén carané? Translate. Translate kéto. Bahasa Indonesia, ya, bahasa Bali. Oh, gitu. Gitu. Gitu, cerita kali ini, kayak itu. Ya, nah. Terus, kalau Cokor I Déwa, magening. Kasih tahu mama, ajakku bertemu, atau bilang papa, asal buru-buru. Kasih tahu mama, ajakku bertemu, kapan dan di mana, besok lusa atau malam minggu. Atau malam minggu, atau malam minggu. Orin ja mémé, ajak tiang ketemu, atau orin bapa, asal énggal-énggal. Orin ja mémé, ajak tiang ketemu, bén pidan dija, bén mani tau peteng radité, peteng radité. Wéh! Adi peteng radité orang ini? Itu. Kéngkén bener kan peteng radité? Adi kada? Bahasa Baliné malam napi tu? Peteng. Bahasa Baliné minggu napi tu? Radité. Bener, peteng radité. Bujang peteng radité? Ringkit. Ini muda kok ringkit. Ada bani kok ringkit lo. Melali tu, meliang-liang. Ya, meliang-liang kok ringkit kalau ini. Yén kéné nih. Oh, ini. Kéngkén itu tuh. Ih, bapak ini tumis nih. Tumis nih, Pak. Cepetan saja. Yakin ini tuh. Jadi mau tante nih. Napi nika pantun itu? Mantiman pakai tumis. Cakep. Ada gula, ada semangka. Cakep. Dicium Pak Kumis. Cakep. Sebulan masih terasa. Itu cakep nih, tapi seprewing. Ini bapak ini. Ijen ya. Ijen, aduh aku tuh. Kasih tepuk tadi, lah. Ya, ini tuh cek gelap nih. Yang penting bapak di kamera. Oh, ini di depan nih. Iya tuh. Kayak gitu nih. Cek, ini yang cek. Ben main dong, tuh. Cek, cek, cek. Wah, kenang ya, lu, nah. Wih, wih. Tawang ini, tawang ini, ya. Tuh. Mantan batu, Li, mantan batu. Oh my God. Mantan batu. Mantan apa nih tuh? Tawang ini mantan apa? Mantan Kéngkén, Nu? Tawang ci kéngkén, Ling? Kéngkén? Apa itu lengan itu, Ling? Cang apa sabun prai-prai? Lah, mana kelar apa itu, Ling? Kéné ya, kéné. Bapak né tua, dogén ngintip-ngintip nak bajang. Ah, sing nawang luak tadi. Nak mula kéweh né nak bajang nani, Ling. Sakéwala tuh. Iya. Wah, mati bapak ini. Aduh, orang juga kéngkén, loh. Tawang, ané gerot-gerot. Apa né gerot? Kadang asik né. Lain coba traveling, kan, nih? Cok meros tuh, kan? Ya, lo kéné, nah, Lina. Kéngkén nih, kudu. Ngoni bajang lain, nih. Ngoni cedek lain. Nu ngelasih tunangan, nih. Kéngkén ya, nih, nih, kéngkén. Tenang, apa tuh? Ada ngelah tunangan, nih, ada. Banyak nanya, nih, banyak nanya. Tenang, apa tuh? Ih, cekebut-kebut. Hei, enak jadi perempuan tuh. Jagoan saja nih, mau berbuat yang lah. Ampura nih, Kadu. Potong lah gajinya. Ih, mana potong gaji yang itu? Nah, masih mau potong gajinya. Yang lah, mana nih? Mungkin sebelah mangan, mungkin yang mangan. Nah, kéngkén nih. Kéngkén jadi carané nih. Kenapa tuh? Bang yang berpikir malu. Begitu. Itu. Kéngkén. Yang nak ngelah ide. Apa tuh idenya nih? Apa tuh? Gimana kalau kita pelet aja? Jaman jani, nu kéné apa pelet, ah? Jok sareng, jok jaman Soekarno, kéné. Wéh, tuh. Kéngkén. Pelet Bali nak orang ngelengker. Adi cara lagu tuh, Li. Kéngkén tuh laguné tuh. Pelet Bali ya mula lengket, jaja sata jaja uli, dia butuh lengket Bali, jaja sata jaja uli, dia butuh lengket Bali. Oh, kau lagi. Nyambung itu tuh, enak. Biasanya kaprok lo kan? Maaf, kéngkén nih, nak nasi kamu pelet. Satu, dua, go. Kéngkén lo. Bang dan iraga stres memikirkan lelaki. Hah? Gimana kalau kita menghibur diri? Menghibur diri? Kéngkén caranya beli. Ngigel. Ngigel? Nih, yén ngigel, demen ada sekali. Ngigel apa? Kan setangan Dék Bayu nih. Hah? Ngigel kidang kencana. Ngigel kidang kencana? Iya tuh. Nih, kencana. Yakti. Ada ya, gitu? Ada yang pernah pasti? Ada lo, ada lo. Tapi ini kudu. Ribut, kok ada macam nih. Yang, yang, yang. Nah, jangan lu terima deh. Sekarang. Atas dengan tuh. Atas. Sekarang. Atas. Atas. Paling akéh cuma rai. Eh, kali, berapa sih? Ampun tuh, ampun. Eh, kéngkénan tuh. Amoné potong aé jebatan basah. Nyak cara dini, satu kecamatan kali cang né main né. Ini boleh nusa jak bak nak main balik cang né. Duh, dia ngejar bayu né, Bu. Ngejar, sekan-sekan ngejar, ibu né liun penonton né. Emang dosa jangan ya besing né. Dosa, dosa, dosa. Semangat kan dulu manusia dukung cang ini batu ini. Sing kéné sing kéto mancing. Kadang man, kadang sing. Dini raga nyejek karpet barak. Biasa anak raga di Parang nyejek batu mangan-mangan. Tawang katanya karpet barak né. Barak ci berarti berani. Tampil dini di PKB. Dastun cang anak désa uling Nusa. Kagedénan bayuné bébas gén jani suba né. Dija Pak Bupati, dija sing tinggal ini lah. Oh, swastiastu Pak Bupati. Niki pemudané jagat Klungkung niki. Wah, luar biasa gerbakane ragané. Apa kena ke orang isap, Bu? Udah mulai sang jani segala yang ini. Kagak mulai sana. Sing semangat, semangat. Oh, semangat, Bu, Bu, cang boleh semangat, cang jani. Né raga né ngiringin Anggarapati, lah Raja Anggarapati di Goa Raja. Mesti buduan-buduan. Kating raga masih milu buduan-buduan. Sing raga titiang dini awak wiwi nyaman kakao jani né. Eh, jangan ini. Aduh, segala ada je, kadang kita terbalik di kelingking, saya jadi nggak gitu. Ada gaya sini lo. Op nén lu. Ada gitu sih, wah, op gitu sih, ini maksudnya lo. Cancel. Cancel. Apa nak cek cancel, ada cang takon kayak lu ni. Oh, oh, ini gitu, aku takut gitu sih. Tabé. Wah, enggak, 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 tabé, enggak, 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 enggak. Itu ke anak orang tuh. Waduh. Bapak cari semut. Eh, pantas ya raga gel ni, tuh, tuh, tinggal situ. Tak malih raga ni, blok-blok ini balik main ni. Kan. Ang main semalam. Ini ni gawat san si Cang ni. Cek lega atin cang. Bener nang ci lega. Man tadi ni pentas kasih. Ah, ci pentas dini. Di kalangan kajen, di kalangan Ayodya. Tak ci saja aja ke kalangan tajen orang ci ni. Agak ngelag, Dik. Ngelag itu udah apa sih ngelag ni, udah apa ni ngelag? Lakar pentas lah. Penyakit jagonya besu. Penyakit apa ni besu tu? Oh, anyuh kan becang ping 15. Sama ci bak saran ni lah. Mun sistem ini rang ngenca, anyuh, nyuh alih. Apa engken? Sing udah dunia ci. Ah. Yén di jumah, beli cang urin manyuh, sing nyak manyuh. Ya, nyak beli panyuh, cang sing nyak beli, maksud. Tuh, apa maksud cang, eh? Oh, gitu. Sing nepuk pancang apa, nih? Pak, tinggal tunang ci balik, sing nih. Sing menawa ci ijo, ya. Cang kan nyuang tunang ci, ci sing nyak. Ci nyuang. Oh, cang lah nyuang. Eh, ci duel, cang, eh. Dah, pasal cang. Itu, nah, nah, nah. Cang ngapura ni. Cang susah-susah ngalih ci nyuang. Eh, cang bang, tak terus sama ci ngaji. Kasih tahu cang, bang, cang, jadi masih. Mes, masnya. Ampun, belum. Sing angka cang main. Jajak karpet baraké dini. Lu orang karpet barak, orang aja sing jak karpet barak, dunia sing jak ngai-ngai, kan. Mana apa orang karpet ni? Oh, bener, bener, barak. Tahu masih ada barak tu apa artinya? Barak. Apa tu artinya? Merah. Rah. Darahku. Darahku. Putih tulangku. Masuk gigi si putih barang ni. Berkibarlah bendera merah putih. Oh, ci boleh ya. Oh. Itu ci nak seni, pantas ah. Teng nanang ci milu seni no, sih. Nanang cang ngontet lu sing awak, eh. Yang sini asal dua masih buat no. Aduh. Proyek kemarin dua. Ya. Alih pis duet. Proyek kan berdua, cai jak ajin situ, Pak. Hasil proyek ini. Maksud cai. Wah. Orang tidak bisa jaga cara. Macam nama jak sisi berangkat gini. Wah, sakini cilik-cilik ni badan kantor. Yastun cang sing berbakat dadi seni. Cang apa namanya? Sak nih cini, sak nih. Sak, sak. Apa cakap saya cini? Apa nih orang mesti rujuk naskah? Kami orang ini, ini, ini. Nak cang sak engken mon. Nah, ini ada ucap itu ah. Yastun cang sak cang ngetop kedek jak masyarakat ini. Ah, coba cang alih alih kedek, coba cang deman. Dia deman tuh. Ini intinya nih. Yén sing cang jak ci melestarikan seni budaya drama gong, yén beka loren ci. Dan cang tu nah cocok cai ketimbang dauh tukad ané melestarikan. Oh, ini dauh tukad loren ci melestarikan, yang nggak masalah, baru nomor satu. Oh, yang gua masuk ke mo, mundur. Apa dia cang sing ngerti orang jelasan bukti. Ah, si perlu doang kasih. Nah, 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 nah. Ica kan ci lagi. Si tawang si cang dadi bos céléng. Dadi bos. Mampir sini, mampir sini. Pis apa nih? Mak dia tuh pis kertas, oh. Tawang cang nih pis kertas. Kegunaan pis nih, sing mangcang ngon kena. Tawang situ asa ci misi bos. Mati pis atas. Ya kalau gini kali pis. Makelo cang muarekan jak Dua Agung Gedé. Para jani cang tawang aluh kali pis. Oh. Makanya ci harus marah jak cang. Oh, berarti. Cing Dua Agung Gedé nak pet megilit. Oh, tahu bicara bunyi cepet megilit tuh. Oh, cak orang bos gen mantis tuh. Ini lega. Ini cuma orang bos. Ini orang bos tuh. Biar orang bos, bos lah. Biar nak sana. Ah, sekolah biar bos. Oh. Mana satu? Oh, sapak ke mana? Halo. Gampang, eh. Cak bu mana? Sang sebenar lek idih bisnis, cing idih. Lek idih, sing idih. Di rumah nyak, di sing nyak. Oh, sing rute gitu, sing ini, sing gitu, ini tes 200, anak cang cewek. Alih cewek, yén masalah cewek, cang gua ngurus, ya cewek model lengken alih sido. Paman 200 itu ada ngejar di cang mak isi. Oh, ini 200 nih, bara-bara bang cang cen dulu nah. Oh. Ini bara nih. Oh. Bara di bani itu nah. Oh. Nih, nih, nih. Oh. Ya. Ya. Nih. Oh. Cewek model lengken alih sini. Cang tu model yang berkelas, ada yang berkelas. Oh. Engken contoh tu, satu. Ini kelas satu, kelas dua, kelas telu. Si tu nak kelas, tu nak kelas SD. Cibes belum metakon kan dia tu sudah tuni bang. Belum tuni cang ini satu. Satu. Ya. Budi Bahayano. Dua. Tar Supanyo. Tiga. Aduh, cara Budi Haido. Empat. Ada ni empat. Lima. Lima sing ada. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Aduh, iya. Oh. Sing ini sing itu, entar cara bayar sana. Nah, nah, cara ngurus tu. Cara sana. Ah, oke. Oh, man Facebook. 400. Sata, bang orang bos. 400 kali cewek. Sana i celeng sing itu. Cang menyuang jang ni. Jang lu di sini. Yo, mampus lu. Aduh, loro. Jak sekadi kéné kan igelan dua, Tu Déwa Agung ling pidan. Sing lah atir Tu Déwa Agung. Ke PKB, Tu Déwa Agung ngaba igelan ke kéné. Sing lah atir. Gelahnya igar mengisi walek ci, Lur. Yén kéto, gelah kamulia jadi, Lur. Engkén urusan Tu Déwa Agung, kan punapi. Nah, Nak petang-petang sing ada pun, Ratu Déwa Agung. Lagi gelah nyanyi tu. Lagi nyanyi, Ratu Déwa Agung. Sampun sekali kénten, Ratu Déwa Agung. Nak dini gelah walek, Lur. Niki doang yén titiang ngebajakan, Ratu Déwa Agung. Mani yén gelah kéngkén ci gelah dadi, Lur. Inggih, Ratu Déwa Agung. Ampura titiang, Ratu Déwa Agung. Lur, gelah mundur yén penontoné ci walek gelah. Gelah rajan cai né, Lur. Tiang nyak dadi raja, Ratu Déwa Agung. Tiang ci kéné dadi, kéné dadi raja, sing cocok ci dadi raja. Ten punapi, Déwa Agung. Yén iraga jadi kal ngajegang tradisi drama gong ini, Lur, pang tawang ci. Raga itu generasi tanggung. Tawang ci artiné tanggung? Tok, Déwa Agung. Orang tua sing, orang bajang sing. Di tengah-tengah yang mana tu madan tanggung, Lur. Yang penting jadi iraga juari ngajegang tradisi drama gong ini. Banyak konyangan mati sami, konyangan kita kami sareng sami. Lega mabalih iraga dini. Pisan. Yén titiang sareng Ratu Déwa Agung melestarikan, yén dikelurin Ratu Déwa Agung. Lur? Titiang Ratu Déwa Agung. Di nang kirim gelah, Lur. Nak gelah kari mapayas, Ratu Déwa Agung. Mapayas, Lur. Oh, gelah dadi raja di nyaman ci mapayas nyén sebenarnya dadi raja jani. Nak gelah mangkin maliang-liangan sareng titiang, Ratu Déwa Agung. Maliang-liangan orang ci nyaman ci. Iya, ti, Ratu Déwa Agung. Dija nyaman ci mantis, Lur? Nak mangkin igelar dados bos céléng, Ratu Déwa Agung. Bos céléng orang ci jani nyaman ci. Iya, ti, Ratu Déwa Agung. Malah gelah curiga, Lur. Napi mawinan Ratu Déwa Agung curiga? Nak gelah gilangan pis di pekoleman, sing pis gelahé cuma aja nyaman ci, Lur. Ten uning titiang niki, Déwa Agung. Nyén ni jemak pis gelahé ni, nah. Nyén kira-kira? Nyén jani begelah karena alih maling ni jani, Lur. Wah, né pis gelahé, Lur. Pis niki? Ah, tu begelah lah, Lur. Niki. Tu pis tu. Dija ci maan, Lur? Niki nak igelar ngemang idang, Ratu Déwa Agung. Pesekan nyaman ci maan situ pis tu, Lur. Yati, Ratu Déwa Agung. Saja, Lur. Saja. Nah, yén kéto, alih ba nyaman jani. Silahkan ngalih sejatiné pis tu dija, Mang. Nggih, mangkin titiang rewel, Ratu Déwa Agung. Nah, lautang, Lur. Wah. Ini jadi jalan, melu. Wah, jalan. Cang kena masalah nih. Serem sama bungut ci, masalah apa? Wayah sing bungut ci nawang. Apa dah, gimana? Dia ci ngemang cang, ci maan. Wis bacén céléng, Bang, ci cang tuh. Nah, cang belum balik duit kan, Déwa Agung. Cang sing nawang unduk Déwa Agung gilang ngepis. Hah? Jangan, Agung. Nah, main cuma lu. Wis apa, Bang, ci nyaman ci? Batis, batis, wis bacén céléng, Déwa Agung. Wis sekan, wis bacén céléng. Sekan, Déwa Agung. Sing pis gelah jemak ci di hutan pekoleman. Kan itu metode yang kami jinah, Déwa Agung. Sekan sing ci jemak pis gelah. Sekan, Déwa Agung. Yén kéné cai pang sing ci dadi tetuladan tekén panjak-panjak gelah jak makejang dini. Ci mak gaé mamaling. Pang sing ci dadi tetuladan tekén panjak, cutet cai lakar matiang gelah dini. Mati ci jadi lar. Lar, lar, bedah, masang ci lar. Mati jadi lar. Mati lar. Mati jadi lar. Ratu Betara. Betara saking dija niki? Durung Ratu Betara mabaos. Adi, cakepan lima ada lagi. Sing di sana. Mangkin, mangkin dia ngambil canang Ratu Betara. niki. Lurus mabaos. Adi cang nyantak aturan cai. Né Betara dari Sabang sampai Merauke. Sing sesari. Mangkin, mangkin titiang lagi sesari, Betara. Duh, Dogong. Engkén, Lur, dadi nak sesari, Duh, Dogong. Ojo, Lur, masih apa, Pus? Sing dadi kiris, Betara ini. Mangkin. Duh, Betara. Tan, tan, jinah gas, dados kiris. Ini dok acung nih, jajamu. Ci demen mencret nih, Betara jadi kiris. Tuan ngerti kiris, bener, Duh, Agung. Nah, yén kéto mesti melongo, Lur. Lah sing aku pis gas. Nggih, Duh, Agung. Istilahnya telah menjadinya mengejang. Duh, Betara. Niki karena ampun madaging sesari. Lurus, Duh, Betara mabaos. Eh, cium dia. Nah, ngincaknya malah jadi kena tali di sana. Ijak sing bedek-bedeknya sing acuran ni sesari siup ya. Mon kuda Ratu Betara. Tak Betara panggal sugih, macam mana 300 tali, mara panggal sugih caranya. Ada, iki nak tan kerohan Ratu Dogong. Betara matak sesari. Lah, yén kéné parilaksanan kéné, nyemak gaé maboya, ngemaling bisnis, dan misi gaé-gaé kerauhan. Cutet sané jani, cai lakar mati lah. Ayo, nggih, urusan, urusan. Yén kéné, Lan. Pura Dwagung, titiang tan ngambil jinah Dwagung. Kéwanten céléng-céléngan Dwagung di Peteng Bukan tiga ngambil titiang tan ngambil jinah. Ada. Kok istilahé, Lan? Itu, ampura Dwagung, mangkin waliang titiang ambil Dwagung, Dwagung. Nah, yén ben mani-manian, yén ci perlu, yén wis ci ngomong, yén lah, dan mak gaé maboya, mak gaé mamalih, pang sing ci dadi pegulatan, yén panjang jauh bekerja. Memang ini contoh tidak bagus. Jadi, pesta jiwa juang ini, Lan. Suksma, Dwagung. Engkén. Itu ada orang ada pis tu, Bang Cangci tu. Berhasil. Bang Cangci tu, nah. Bang Cangci tu. Pura-pura kerauhan, pang bakat pis Dwagung pén kilit tu. Nak tawang cang berakal kilar. Yén ci sing kéto, cing, sing mati pis. Ci mabuk jak cang. Menyama, tapi ci nu belum jak cang, mulai dunia. Menyama, menyama, itu. Halo? Jangan, Dwagung. Siapa sih jak tu itu? Kan rencana, Dwagung. Lalu, ngapain kita lu? Ini sudah, Dwagung. Udah pada kau tahu dong, yang Juni itu, lah. Kamu tu. Ya, si mama udah gelap, miskin, cai, lah. Oke, jangan, nggih, ampura, Dwagung. Aduh, aduh, aduh. Lah, Lur. Titiang aku. Dwagung. Pamekas kayun gelah jani, unduk kebajangan gelah, gelah suba bajang wayah, bagus gelah suba bagus, sugih masih gelah suba sugih. Kuala kanti jani gelah modél gelah tunangan. Aduh, Dwagung. Sampunang Ratu Dwagung sumanang saya, mangkin titiang rarah Ratu Dwagung tunangan. Saja. Iya, ati niki Ratu Dwagung. Kanti kempel, lah. Yakti Dwagung tiang liu ngelah koneksi, tapi kan karena dagang gitu. Ayo, ayo, Dwagung. Nah, ini bajang-bajangan. Ya, lah, ini. Ini bajang, ini bajang, bajang. Nah, yang gitu. Paling banyak ini, lagi ini, lah. Nah, ini urusan Ratu Dwagung. Ini dulu. Iya, Gusti Patih. Ratu Dwagung. Titiang tangkil lain mangkin, Ratu kan wénten pacang aturan titiang linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Untuk apa, Paman? Ratu Dwagung, Ratu ngandika ring jagat Sindu Raja, pacang wéntenang pasiwa mara. Daging pasiwa mara punika boya tios. Sang sapasira ja sané mrestayang ngunus pusakan Ida Anaké Lingsir, nika pacang kaadakang nata ngentos linggih Ida, tur maning kajangkepang sareng putrin Ida sané mapesengan Dyah Atmeswari, Ratu Dwagung. Ratu Dwagung. Wénten berita becik niki, Ratu Dwagung. Saja, Lan. Paman, yén saja mungkin itu atur pamané, telah misadia lakar memilih. lamaran itu. Yén nawang gelah nyidang, raga gelah mantu polih. Jeneng Agung, ané nomor dua, marabian ajak Diah Ratu Iswari, Paman. Ratu Déwagung, riantukan titiang akéh makta swala patra, titiang nunas mapamit, pacang édarang swala patran Ida Anaké Lingsir. Nah, lautang, Paman. Adi ada pada ragané dini nah. Cai ulang peta, cai. Kondén taén basang cici sambung, ah. Ayo, surang Patih Agung berat, ya. Nah, cai. Cangkasan, sih. Patih udah tuh. Dia patih berat. Udah, udah, udah. Atur. Ya, betul. Bapak kéto atur Paman Agung tekén gelah. Jani kayun gelahé lakar ngembilaken peristiwa maran itu. Walau alih malu adin gelahé, ia lakar ajak gelah ke Singaraja. Ya, betul. Mangkin titiang rereh, betul. Nah, ulang, Lur. Bli Agung. Dados pranagata pesan angan beliné nangkilin titiang. Nah, wénten napi, Bli? Jaga dibuang tiang meski kiaran. Adi, apa krana beli ngelohin adi, lakar ada baosang beli, ditu di jagat Sinduraja, ada peristiwa maran. Apa to, Bli? Isin peristiwa maran itu sing ja ada lén. Yén ja nyidang mulus pusaka Sang Nata Ratu ditu, ia lakar kaadekang ratu. Tur kajangkepang sareng putrin Ida. Keneh beliné Idéwa ajak beli kemu, yén nawang Idéwa ditu maan jodoh. Ih, Idé bagus to, Bli. Nah, yén kéto, Bli, tiang ngiring. Kéto masih jeli. Lali ingat gelah pemudane. Nah, itu masih jeli. Nah, ngiring lah. Lali, Bli. Berangkat, Bli. Di tengah alas menuju. Punyan kayu gedé-gedé. Oh. Anginé mau sisi. Bener. Saruan paksi, anguci, inuk purwa kemelahan alas di alas masuk. Iya, diastun deh raga tengah alas sing ngelah pipis, sing ngelah mas-masan, teh teman atiné deh. Ati kéto, mendagang sing ada, Bang. Sing ada belanja. Sing ada, mas belanja. Tapi nak mula caon di tengah alasé. Munyin gedé sing sliwer. Wih. Oh, oh. Gedé. Oh, toli nak gedé situ. Gedé siapa tuh? Gedé Sio. Gedé siapa? Gedé Sio. Gedé Sio. Oh. Kan munyiné. Sio. Sio. Gedé Sio. Sio. Tuh, tuh, ini serang tuh, gedé siapa tuh? Tuh, ah, gedé Becico. Gedé siapa? Becico. Becico. Ah. Cico tuh. Ah. Cico muani apa lo? Wah. Kéné munyin gedé Becico. Ini. Cico. Cico. Cico lo tuh buang. Oh, Cico lo. Ah. Ambil. Sudah mau malu tanda. Saja. Mapan perjalanan jo nih, nih. Masih kasih pinjam aja beli. Ah. La, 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 la. Oh, tekan itu, Li. Aduh, itu bagus, itu. Oh, ini orang bagus. Iya, bagus. sirih jani pacang ajak nganten. Anak luh modél pengéngkén aja dua dia. Bring heran kan. Kadén masandal suba magenit. Apa katanya? Kéngkén dong. Kadén kenal suba genit. Sret, sret. Ih, dija-dija kena kacén aja, Li. Li, nak muani dija kéto. Dini orang sing nyak. Sekarang piala sing jalan dua. Kéngkén. Jak langsung ngrepet-ngrepet koloné. Ngaku meli dulang, ngaku meli bokor. Mana ci kuda ajin dulang jani? Ih, tengen. Wah. Dulang buntlak ini satu. Aduh. Aja. Né mara sekan né Pandé Sugeng né. Kéngkén to? Do wali to Pandé Sugeng. Apa to? Pantat gedé susu ageng. Makan, ya, Ci. Napi nagih nawegang? Matur sisip titiang jero nak istri. Yéning dados titiang uning, jero puniki sapasira taler saking napi punika jeroné? Wastan titiangé. Nggih. Sing jadma lén. Wastan titiangé Nur Silawati. Mawak ring Gua Raja. Huh? Gua Lawah. Eh? Gua Lawah. Gua Raja. Ah, kasih paham ya, Li, jangan bodoh. Sing tawang, Ci. Gusti Hyang nak primadona ring Gua Raja. Huh? Ah, kenapa, Ci? Maradona. Wéh. Adi Maradona. Gua Lawah. Primadona, Gua Raja, mula kuping, Ci. Gua. Ah, saja nih, mana? Eh, klés pawongan aku. Yén kéto, Jero. Jero sapasira wastané, Jero? Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Déwagung Istri. Mungguing wastan titiang Madé Jambé. Mawiwit saking panepi siring Wanagiri titiang. Madé Jambé, adané Li Madé Jambé. Eh, beli dah masih mengenal aja di paralon tuh. Ah. Paralon. Apa? Apa itu? Apa paralon? Apa? Para sayu bodi kayak galon. Ih, masih cara galon. Ya, cara galon. Kayak celepok galon mau balik. Ah. Galon mau balik. Oh. Kan balon balik tuh. Nih galon nih. Oh. Nih isi keranin. Cumi. Gedé keran, Cok. Gedé keran, eh. Bak Apple yang kecil. Bak Apple yang kecil-kecil. Gedé. Nek kéto, Li. Cara ngerayu I Madé Jambé. Mana iya cak Li? Yang biasa tuh jurus pamungkas cek magending. Magending? Nggih, tuh. Gending apa tuh, Li? Eh, magending? Hah? Nggih, tuh. 200 kan, eh? Kalau mau cokor déwa, magending. 200 tawang gending. Oh. Eh? Ah, 200 tawang gending. Kemarin judul, nih, kan? Ini. 200 lah lagu judul kan, tawang. Coba, Li. Demi cinta, jangan makejang kalau korbanin kan. Apalagi magending nih, CGT lo. Ngenten, terus kalau mau cokor déwa begini. Ada beli kopine panas kaki. Selamane patang sing ongkat. Yen masabet pesu pala malah. Pas tinggi nadané to. Nah, tapi bisa gedé tawang ci. Nak kawang. Coba lé, ci Gustin. Tange, Bu. Suba tawang leguné galak-galak. Lomasari macelana bawak-bawak. Legu jani bungutné pucung-pucung. Sacelana bungutné nyidang nyucung. Nanging jani pelilakan sayaga. Tanah kepin sasaran leguné nyeglut. Tiang setata bareng jabari. Kal dampingin pang sing maejohan. Yén tiang dadi punyan cempaka ané. Maka perjelengkap di padang api. Oker, oker, oker. Ya, ya. Adi ya, Li. Suak to. Yén tiang dadi sesareken apa kalah? Oli kal dadi tukang popané. Jongkokin, kecirin ban sepitus. Adi beng beno. Beno. Info ija. Yanan sup PKB. Sing beres, lo boleh. Yén tiang dadi ipala motor ané. Oli kal dadi tukang sensoré. Sudah apa nih? Kandangé gosokin ban disensor. Ruwet, ruwet. Adi sensor ya, nih. Pang sing metik-metik moglong modél kéné. Sing nyak dadi ipala motor. Man dadi apa? Yén tiang dadi ibu nyangkedang mabuah liu. Oli kal dadi celuluk. Kleng-kleng. Udah, aku celuluk, Bi. Nyongkok jadi bongkol punyan kedang. Nah, saya pesan celuluk. Kenapa? Tinggal cenut buah kedang. Hah? Buah kedang? Ah. Nih. Getahné liu. Liu getahné. Getahné liu deh. Getah. Getah, getah. Kan dicopot getahné. Kesel di pangané lo. Ya, kayak gini. Magedé sih, nah. Rayu sih, nah, nih. Kéngkén nih. Ratu Dwagung. Sampunang Ratu Dwagung semennya. Wih, ngerayu sampun. Mageding sampun. Paling melah cek igelé jani. Itu suang jurus. Jurus. Cek sik lah jurus. Lawan deh, ibingin deh. Kéné. Ibingin deh. Sing talus, Cul. Ah, talus, Cing. Oh, malu. Oh. Kom, kom, ada, ada. Ada. Lepas. Oh. Alih ya, alih ya, alih ya. Alih. Ah, alih. Ah. Nyidang. Ya, ya, ya. Oh, alih. Alih. Ah. Alih, alih. Ah. Lalu lagi nyidang lalu, Mas, eh? Hah? Lalu nyidang lalu. Lalu apa? Lalu datang. Ah. Lalu lihat sini. Ah. Petantang, petenteng. Kéngkén modélné. Ini, duit ini. Sing ada bayun ni, cak lain. Pas mana juga lain. Nih, konten yang ada ya. Ya ini, ya ini, ya ini. Ini ya. Kija. Kamu kija? Sepi. Sepi, Bapak Bos deh. Petang juga. Petang bacaan deh. Iya. Ya. Ya. Wah. Wah. Aduh. Ini nganten ya, Dek. Nih. Lama sekali, Dek. Napi lagi nawegang, matur sisip titiang Ratu Agung Istri. Yéning kadi asapunika, pikayunan Palungguh Cokor I Déwa, titiang wantah sairing. Sekar, Dek. Nggih, wisadia sang jaga pacang nyandingin Palungguh Cokor I Déwa. Sekar. Nggih. Nih, nyai, nyai, nyai. Nyai, nyai. Ada wantah. Titiang jaga pacang ngrereh mémén titiang numun. Oh, gitu, Dek. Nggih. Mangdané mémén titiang uning, tiang madué tetakon jegégné sakadi Palungguh Cokor I Déwa. Jeg makéték-kéték jegégné. Sekapan tujai, sing kelawan léklék. Jegég. Jegég, Dek. Sané mangkin. Ijo. Bang, ijo. Dek. Rame, Dek. Rame, Dek. Rame. Rame. Aman, niki menang. Riantukan titiang sané mangkin niki mémén titiangé dumun. Sing beres, nggih. Sing beres. Apa orangnya tadi? Dengar, dengar, dengar. Dengar. Aduh. Ya, eh. Nih, adeng nih. Adeng, adeng. Jangan. Nggih. Sané mangkin, niki dumun Palungguh Cokor I Déwa menang. Duh, nak mana ada, nak? Nggih, sampunang malih semono dikit titiang. Riantukan sampun manenten kasép titiang. Jagi pamit dumun. Nah, yang kayak telepon lah, deh, nah. Nggih, malih semono dikit titiang. Ini kayak tadi. Iya, sudah sampai. Man. Yang pangalih alas. Man, lah geger ini, Deli. Antos dumun mriki, Duh. Paduka, kuwinya, nuwun, Duh, nggih. Pangket sekarang paduka. Ada nyinten sapi apa malah sekarang paduka, Nyi? Bilang dumun mriki, Duh. Enggak, Li. Ngidang celuluk buang niki nyoba, taruh meja nyoba. Ten wénten celuluk lemang, Ratu Agung. Eh, manusa. Énggalin juang tiang, énggalin juang tiang. Eh, bagus. Cocok nih, jadi kan ini Déwa Agung nih, celuluk buang nih sekarang Déwa Agung. Eh, Nyai. Nyén ci Nyai. Bani nyandak majalan gelahé. Amongkén ja kawisésan Nyainé. Cutet Nyai lakar matiang gelah. Jog urusan Ratu Déwa Agung. Apa rasa Déwa Agung? Hah? Pusaka. Ya, iya, iya. Eh, engkén, Cila, engkén, engkén. Engkén. Di panas gitu, keris pegang pandai itu dah. Api. Api. Oh. Eh, Nyai. Jani onyang pesuang kawisésan Nyainé. Mapan Nyai bani nyandak majalan gelahé. Mati jadi. Nyai, Nyai lakar mati. Mati, aku, coba Nyai betul, coba. Suasana. Adi, adi, gelahé. Tulungin, Li, tulungin, Li. Nak kéngkén Déwa dini, Déwa. Nak kéngkén Déwa bisa makedul niku. Nak tinggalin dulu. Sebut brand. Liu mesti sekarang semangat. Monyék. Oh, monyék. Semangat dulu. Coba dulu. Ya, ya, Pak. Sebut brand itu bisa semangat. Iya, iya. Wah, anjir, Pak. Monyék kan nih. Cén. Sing tolih. Mirip. Déwa, nyén ya, Déwa itu. Iya, Bli. Nyén ya, Di. Iya. Nyén, ngomong kan beli, beli kal ngalih dia jani. Ada capek, Bli. Yang orang ngalih mémé nih. Ayo tiang tuh kalau gitu, Bli. Nah, dia tuh sangat tangan Adi. Adi nang muriang malu meseh, malu di puri. Jadi beli lakar ngalih I Madé Jambé. Oh, ya, kena, Bli. Jangan ke puri malu. Oke, Adi. Dulu satu dulu. Lar, tur. Ya, dulu. Ya, masuk dulu. Mapan jani panumayan pasewamaran di jagat Sinduraja. Pang sing kasét gelah neked di Sinduraja, lan iring gelah. Ayo, lautang, ayo. Ratu Agung Istri. Dados malih Palungguh Cokor I Déwa nikahin titiang. Mangdané pedah tangkil ngiriki ring ajeng. Menawi ten wénten wacana sané dados kabaosan, durus nikahin titiang, Ratu Agung. Bibi, titiang Ratu Agung. Krana gelah buin utus bibi pang prasida tangkil kapining gelah. Mapan dinané jani, ada kekayan ring kahyangan tiga. Né gelah kelawaning bibi, sada bajang ada di jani. Rih geginan iraga dadi nak bajang, tuah ngulati né madan piranti-piranti. Sayuwakti Ratu Agung, sedeng becik kemangkin. mangkin Ratu Agung iring titiang iriki ring taman Rara Sekar, Ratu Agung. Sakéwanten titiang rarah panarak dumun, Ratu Agung. Nah, Bibi, mapan panarak Bibi suba ada dini, lan iring gelah ka taman Rara Sekar, Bibi. Terus, terus, Ratu Agung. Titiang wantah sairing Ratu Agung Istri. Béh, Bibi. Jeg sekaré pada luung-luung dini di taman, Bibi. Cingakin, Bibi. Ada sekar cempaka, ada sekar jepun. Kéto masih sekar sandan, Bibi. Jeg makejang sekaré pada luung dini di taman, Bibi. Sayuwakti Ratu Agung, jeg samian sekaré miik mangalung. Sakéwanten, tegeh-tegeh pisan sekaré, Ratu Agung. Saja, Bibi. Yéning kadi punika titiang rarah juang dumun, Ratu Agung. Ratu Agung meneng dumun riki. Bibi, gelah milu, Bibi. Itu tekan lalu cara gitu itu. Si Bibi itu hilang gitu. Nyén? Muncul. Ajan. Muncul hilang nih. Dijaya suba ada anu ini. Si tepuk uruk deh. Bisa penarakan, no? Iya. No? Oh. Iya. Yén kéné potong sok penarakané sing anak tua lah ini. Dija ada unduk, masih nak bajang lah nih. Dija ada unduk nak bajang abang sok penarak. Di sini ada mak. Oi. Yang mak. Eh. Nak tua nak ngelah. Oh. Nak tua ngelah beli. Eh. Ya jawab sing itu. Teka né ngelah penarak né Ratu Lingsir, tas. Petalong beli. Oh, I Madé ané bagus kéné. Mang né sing Ratu Lingsir demen ini ya, nah. Bang, aku beli aku ini. Cepetan sih, Bro. Ini dari hati, dari hati, dari hati. Ija kan beli tuni. Nanti tadi sudah nawang di jalan itu. Oh. Pasar Sedung. Pisang yang ada biu, Bro. Ijo cale biu. Oh, Bro, di tengah alas. Cén biu, né? Oh, makan. Hah, di dia hanya makan. Sudah, sudah orang itu. Weh. Nih. Ah. Ini makan, Bro. Dia malah ngebut sakit iya. Dia tahu nih. Ora, Cul. Coba aja, Ci. Yén kéné potong sama penarak. Oh, pasti nak tua ngelah sih bener. Nyanan I Madé nak kéné, ya, teka dah sing ngelah. Nak tua sing petalok ya I Madé. Ya, dia kan orang sih dulu. Iya. Oke. Apa ada itu? Apa? Ini kan bagus. Bagus. Ini kan ganteng. Ah. Yén Cina besok penarak yang rerat kewibawaan Cina. Eh? Cari bang apa? Sing ada nyewa, nyewa bang. Apa sewaan, Ci? Eh, penarak. Eh, Mas Lendang? Ada Mas Lendang. Ada Mas Lendang. Apa tuh, Dek? Lendang. Ijo apa? Ini, Bro. Iya kan? Cek si anjing, boleh. Coba, coba. Ya, ada malu. Coba. Ci main Menara. Madé main Selendang. Camat main 100 kali itu, ya. Payu jadi anggon beli bakso jadi no. Habis apa itu nih? Pipis, betul. Ah, 100 kali. Tukar, ya. Sehingga, Cak. Alah, tukar. Tukar. Boleh, Cik, nyewa. Oh, deh. Ayo. Ah, deh. Ah. Pengen deh. Bayar duit deh. Nah, itu 100 deh. Tahu sih, ya, ya. Nak kewa mana 100 ini? Yén kéné jeneng selendang. Oh. Pasti nak bajang lah nih. Sing anu unduk, jeneng selendang itu nak bajang lah. Eh, dia di luar. Oh, coba mampis. Dia main selendang, jangan Menara kan pas betul. Saja. Nah, juang ke ci makejang neked ke pis ci, juang kejang. Ada cang ni ngelah tu nah lingsir-lingsir punya. Aduh, aduh. Lingsir-lingsir punya ngelah. Aduh, Bagong. Wénten gamak, Ratu Bagong. Ngirim kuasa jelék mangkin Ratu Bagong. Eh, saja cara raos bibi, bibi. Bibi masih kéto. Suba tawang jadi nak rainan gedé. Masih bibi sing ngaturang segeha bibi. Aduh, ampurayang tiang Ratu Bagong, lali tiang Ratu Bagong. Jero nak istri, sira gampang. Tiang nak manusa jati. Tiang manusa kamper. Ah, niki manusa keruing. Ada jang manusa kayu kampén main. Manusa kayu tuk-tuk sahur kadé. Ratu Agung, niki boya ja gamak Ratu Agung. Sawiréh batis ning ngejeng tanah. Saja, Bibi. Mirip sing gampang to, Bibi. Sayuwakti, Ratu Agung. Ratu Agung. Dados jero cari kadal nika maca penarak tiang. Ah. Ah. Maling, maling ragané jero. Ampun api niki Ratu Agung. Eh, jero. Hah. Dados jero maca penarak tiangé, jero. Maling. Eh, yén ada nak lalu kenyap-kenyap modél kéné, Bang. Kebanyakan dia kenyap, yén dia kenyap, raga lo. Hah? Men yén dia to? Hah? Men yén dia to? Raga ni kenyap. Jang mriki walia, jang liu nak raos kan oleh tuni. Mriki walia. Oh, oh. Oh, mau maling. Walia. Aku, aku, ya. Jero né ngelah ni. Tiang né ngelah. Cén buktiné? Adi ngalih bukti, buktiné jero né ngalih makta penarak tiangé jero né maling. Ada sertifikatné né. Adi penarak ngalih sertifikat. Yé, jaman cara jani, onyang kan ada sertifikat. Ngalih jero warisan ngalih sertifikat. Nah, yén aku ngelah penarak ini. Cek liunan munyi mulai ke walia. Mriki walia. Aduh. Cai ja kakeh kan. Wis 100 cai, Mbak. Eh. Bibi. Tuni penarak Bibi ilang, Bibi. Jani selendang gelah sing ada, Bibi. Dija mirip selendang gelah itu, Bibi? Dija genahang Palungguh Cokor Déwa? Aduh, ansap gelah, Bibi. Dija mirip to selendang gelah, Bibi? Nah, Bibi. Lu nak takonin jero anak lanang to, Bibi? Aduh, tak kira cuma aku. Jero, jero anak lanang. Ya. Wénten nyingak selendang nggih? Kan? Kan kéné, adi. Hah? Adi kan kéné, adi. Wah, hah? Tarik. Tan, tan. Yakti tan. Tan. Ilang selendang. Ini kéné. Oh. Yén ada nak ilangan, patut raga mapitulung. Mapitulung, bener. Bener. Yén awang mani puan raga ilangan, oh, patut masih mapitulung. Yén nénten ngiring sareng-sareng alih jero. Ngiring sareng-sareng jero. Nggih. Tulung, tulung, nah, Ju. Kénkén warnan selendang, nah? Warnané, nah? Yén barak aku pasti pis. Apa? Yén barak aku pasti pis. Apa, Bang? Oh, ini, ini, ini. Ah! Aduh, aduh, aduh. Ah! Ah! kéné. Hah? Yé, tawang né, tuni penarakan kabana. Jani seléndangé kabana. Kéngkén kena jero ini jero. Waliang, Nadi. Waliang, Mas Sonang. Mrika, Pak. Oke, oh, demen. Oh, betul. Ah. Langit kok demen. Jalan dulu. Paman kenalan. Itu masih saya dapat. Lagi kan? Terus, terus, lanjut, lanjut. Ini awal kasih ini, lanjut, lanjut. Eh, mangkin, mangkin, tunggu, Jero, mangkin, tunggu. Makengken, Jero. Né mara sing ada rasa terima kasih to, Ci. Saja, selendang pun waliang. Penarak. Penarak pun waliang. Mun rasa terima kasih ané kéngkén, jero butuhkan. Jadi kéné, jero. Pang sing uruh ring rupa tan uruh ring ngaran sing kéto. Muka né tawang tiang, tapi kéwala ada sing tawang tiang. Lan makenalan jani. Oh, cara pepatah orang sing kéto. Ah. Tak kenal maka tak sayang. Yé, tak sayang. Maka tak. Ah. Sané mangkin, sira pesengan jeroné, saking panegara napi jeroné? Pesengan tiangé, Luh Sekar jero. Sekar napi? Sekar ané paling miik. Sekar apa to? Paling miik. Man? Terus paling miik, miik, ya. Luh Sekar Cempaka jero. Wih, Sekar Cempaka. Men jero sira pesengané? Baru. Muncul. Tiang mataken sira pesengan jeroé? Baru. Muncul. Ratu Agung. Adi jeg bengong sira tiangé Ratu Agung. Eh, jero, tiang mataken sira pesengan jeroné? Baru. Muncul. Tiang nawang. Jero to mara teka, sing perlu jero ngomong bahasa Indonesia ajak tiang. Baru muncul, baru muncul. Kadén jero tiang sing ngerti bahasa Indonesia. Kéngkén ini, Jo. Kita belas aja. Tiang apa takon sira, adané pesengané sira. Tuh, badan tiangé baru. Baru. Kan jero sira. Muncul. Muncul. Oh. Wah. Ayo, coba. Ratu Agung. Jeroné cara semangat to. Sareng jeroné cara kadau to. Adané beli baru, sareng beli muncul. Eh, keluarga kadau cara orang. Semangat, ya, Yén kadau ni manempel, lo di sini kamu di sini, ya. Sing tawang, eh. Semangat, cenik, parah. Coba cek. Ewer, ewer, ewer. Itu dia takon bibi kan paman baru kawan paman. Ayo, Abdi, Ratu Agung. Iya. Yén ada di bibi. Yang lewat pakai Ratu Agung. Nggih, Ratu Agung. Jero, jero nak bagus. Jero, sira pesengan jeroné, jero? Sariwawan. Bibir pucah-pucah. Bolokan kering. Oh, kok bekel loloh? Loloh dan jarak. Loloh dan gamal. Kolok beli baru, beli muncul. Ah, ah. Aduh, aduh. Kalau bagus punika kolok, Ratu Agung. Kolok iki. Kolok, Ratu Agung. Nang sekarang Ratu Agung tambakin. Sira uning, yéning Ratu Déwagung nampékin, ragané mrasidayang. Gelah, Bibi. Nggih, Ratu Déwagung. Juari gelah, Bibi. Juari. Kimun gelah. Ten kenapi? Mrika juari, Bibi. Juari. Jero anak lanang. Yén dados titiang uning, sapasira pesengan jeroné? Kaping kalih, saking napi panegaran jeroné? Mangkin lagi nawegang. 1-0. 1-0. Ada nak jegég mau berani nyidang raos. Akal sih mati. Kénkén ni Jero Bagus ini. Mangkin lagi nawegang matur sisip kita jero nais. Betara. Mungguing wastan titiang Madé Jambé, maulit saking panepi siring Wonogiri. Bibi, Jambé, Madé Jambé kan ya ada. Madé Jambé? Niki yang gelah niki kan itu. Bagus pisan Ratu Bagus. Saja, Bibi. Ribet aku ki. Pinih ajeng, titiang usul raga gunung aku. Antuk pagaduhan titiang sareng beli titiang sané wau. Yuktiné nénten wénten manah titiang. Jagi pacang mencénin jeroné, napi malih jagi pacang mapilaksana tan rahayu. Yuktiné sangkanipun titiang. Disampun titiang ngaksi swabawan jeroné, anggané titiang kadi bidadari, tedun maklemahan giring jagaté. Ida ngawinang yéning dados titiang uning, ring puniki sapasira talén kami panegaran. Mungguing ngaran gelah Diah Agung Sari. Adi kondang bakti. Oh, gedar, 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 gedor, cek, kaneng. Bibi, dadi sing itu Bibi Jayang, Bibi. Ampurayang tiang Ratu Agung. Niki wantah anggen tiang ngonjakan Ratu Agung Istri. Madé, kemudian kéto Madé matekon pitekon. Sing luung rasané gelah kéto Madé matekon pitekon. Napa menanti? Konyang sipadi, suba gelah nilugrayang. Napa menanti? Suwun, Bupati. Suwun, suwun, suwun. Bangun, bangun, Beli, bangun, bangun. Bangun, sing ngidang bangun. Bangunan tiang. Ya. Sing bangun-bangun. Oh, ja bangun, tapi sing bani. Éngkén perlu bangunan tiang. Ayo, bangun, ayo. Mangitang lugra matur sisip ida Ratu Agung Istri. Napi sané ngawinang wénten ing titiang niki? Kocap, titiang niki polih miragi orti. Ring jagat Sindhuraja jagi pacang wéntenang peristiwa marah. Nika ngawinang pakedeng nak titiang sareng beli titiang niki pacang sareng. Titiang Ratu Agung. Papan gaé pada peragan pantun. Mana bikin pantun? Itu masih mau pasti. Titiang wantah sairing Ratu Agung Istri. Beli semangat. Ini kadang bongol nih. Beli muncul. Beli muncul. Kéto masih beli baru. Mapan gaén tiangé kondén tagak di perantengan. Jani ada kali pasayembaran di puri. Gaén tiang kondén tagak, matanding kondén. Nah, tulungin tiang beli ngalih busung. Ngalih busung? Ngalih busung. Jani lo? Jani, beli tulungin tiang. majalan. Ulung nak masih ngalih bunga. Sing bisa menék-menék. Beli nyidang menék. Baru bisa. Hah? Beli nyidang menék. Sing masih. Sing nyidang. Ai. Kan bujang kan beli nyidang. Gini loh. Mapan ke jalan beli jos gitu. Oke. Ini ngalah sih main. Yén lo ngurin beli ngalih busuk, idot masih ini kopi lo. Ngan kopi apa né dotan beli? Man kopi apa kan lo lah? Kopi menggedepan lah tiang beli. Kopi apa kan lo? Ada kopi bara, ada kopi badeng, konyangan ada, panca warna ada. Kopi tubruk ada. Ada. Nama gitu, jadi tidak apa lo? Main lah. Main lah lo. Ya, ya, ini Pak Gai. Pelebong kopi mari ini. Yang ini? Hah? Yang ini. Ini yang ini. Ada kopi. Hah? Ada kopi. Ada kopi? Mana nih? Ujang. Kamu ujang, kamu nak gai. Bisa, bisa, nek, nek. Nek, nek, nek. Niki kan belum. Niki kan belum. Iya, iya, niki kan belum. Rasa tadi, tatas Madé marang Ida Siwa. Dumadak Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sida ngemolih apa Ida Siwa. Tapi nanging namun matur suksma, Ratu Istri. Dados kadi asapunika rupa pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Yéning kamanah antuk titiang, ten nyakit tangan Palungguh Cokor I Déwa. Pét ratu titiang prasida ngemolihang sumarani. Riantukan titiang prasida ngéngéni pada méta. Titiang wong sudra. Jatman istri kang tan sandang kita dadi pacar sendiri, aman Palungguh Cokor I Déwa. Kopi. Yang kopi nih. Ada saya kopi. Lis Benawan. Oh? Tiang nak sing demen ngopi. Besekan. Sekan. Demen, demen apa? Teh mana demen? Teh apa? Sekan kopi. Nah, beli kopi lah. Ah, baik. Yéning kadi asapunika, pasicang panuwun titiang. Suksma aturang titiang. Iriki, ring simetuaran titiang, kalinggihan titiang. Antuk pasicang panuwun. Dumadak dumadik sangkaningsih, Ida Sang Hyang Prabu Sesa. Sida dados tiang ngemolihang sumaran. Nah, yén kéto, nggih. Galah aja gelah, silakan wénten Siwa Marang. Akhiré napi? Inggih, titiang tansah iring. Duaning beli kautus ring dura negara gumanti ngaturang swalomba patra ring watek Ratu. Men kéngkén? Apa suba sida mamargi baan beli? Oh. Da cai sangsaya tekén I Agung. Yén kadén ci Agung, indik titah Ida Anaké Lingsir suba jalanang beneh. Nah, yén kéto lega anaké buka tiang. Mapan swadarmané iraga dadi pangapih. Wah patut manampa, manyuhun sananing titah Ida. Nong, riantukan jani suba pasumaya Ida Anaké Lingsir. Nang cai, jemak piranti kusiwa marané. Beli meresik dini. Yéh, saja beli. Tiang lakar ka puri malu, kar mendak piranti pasaya maran duéné. Ambil. Hah? Ada suara asu di sisi. Né minab pamilet kusiwa marané suba rauh. Nang cai tatas. Saja, Gus, saja. Mirip mangkin pamilet kusiwa marané suba rauh. Ayo. Nawegang tiang jero, jero sareng ketiga. Menawi ké jeroné rauh mriki gumanti pacang ngamiletin saya mara duéné di puri. Sakémaon. Sadéréngipun mangda nénten titiang tandruh, mangda becik antuk titiang matur. Sapasira yukti jeroné, samalihipun ring dija panegarané? Paman, mirib paman pangapihné ditu di gelah sing jada lén, gelah prabuné ditu di Gua Raja. Adan gelahé Radén Angkarapati. Sapatekan gelah mai lakar ngamiletin pasiwa marané. Gelah kairing parekan kadadua. Tiang gelah Gusti Patih. Tiang gelah Gusti Patih. Inggih. Yén mungguing kadi sapunika sugra titiang Ratu Bapa. Durus-durus ngrereh genah sané becik. Gumanti nyantos sapamedal Ida Anaké Lingsir. Nawegang titiang jero, jero sareng ketiga. Mangdané ten titiang aduh ring anggan jeroné sareng ketiga, sakémaon titiang nunasang antuk linggih, sapasira mungguing jeroné puniki. Mapi nanging nawegang matur sisip titiang Gusti Patih. Mungguing wastan titiang Madé Jambih, mawiwit saking puniki siring Wonogiri. Niki beli tiang makakalih. Lugra-lugra matur sisip titiang Gusti Patih. Sapangrauh titiang mriki, jaga pacang nyarengin pasiwa marané sané wénten ring Puri Sindurejo. Né mapan Madé kéto masih baru keluar. Parekan dini di puri adané mapan wewidangan Wanagiri, nu wewidangan jagat Sindurejo. Lam-lam kalih tongos, sawatara nyantos sapangrauh Ida. Nggih. Pang sing kasép, melah ngalih tongos, nyanggra sapamedal Ida Ratu Lingsir. Kenapa? Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Santukan sané mangkin panumaya Palungguh Cokor Déwa jagi nggih wénten maséwa marang. Taler para pamilet sami sampun napak ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Durus, durus wacana Bapak. Mapan dinané jani, anumaya rahina mautama. Né mapan para pamilet séwa marané suba pada sregep jaga titiang. Ratu Déwagung, riantukan piranti paséwa marané sampun siaga. Durus-durus kawitin paséwa marané, Ratu Déwagung. Nah, jani suba lakar jalanan tuah paséwa marané. Ing cening jag makejang, séwa mara di Suri Sinduraja ané jalanan gelah, sing ja mamilih nyén ja pamilet, jawat ya praratu, pangabih, sudra wangsa, kawenangan milet. Nah, ing cening jag makejang, melahan mirengan, unteng isin paséwa marané sing ada lén. Nyén ja nyidang ngunus pusaka pajenengan Puri Sindurajané, ya lakar adekang gelah nanda ngentos linggih gelah. Tur lakar jangkepang gelah kelawan putrin gelah. Ya I Cening Ayu Diah Atmeswari. Aji, yén kénten pangandikan Ajiné, mangkin titiang dumunang. Mautane. Nur, buktiang subatin ci tekén gelah, ci ngayah malunan. Mautang, Lur. Kéné bayu, Lur. Kéné bayu, Lur. Yén sini. Naon sing dadi bengil? Tiang sini. Yén jeneng-jeneng dicari kene, sing becik kali dah terus satu jam. Benci tidak. Tadi oleh sana. Oleh sana. Oleh. Oleh. Yén jeneng dicari kene, sing becik kira. Oleh, sing oleh. Wayah siap besar ini. Oleh. Om, celang celeng yo elang yo maling. Sakanu ijin. Pantes monto kan sing dalam. Gelah, gelah jadi. Oke, urusan. Aji, mangkin titiang nunas galah. Mautane. Eh, cai. Eh, tolih gelah. Rajané Dua Raja lakar ngunus pusaka pajenengan duwé. Gelah apa lakar ning menangin ini. Si mulih mejang-mejang. Masih pocol si mulih gelah di menang. Eh, siap, Ji. Laksana! Pantes mulih sing ngidang, Lur. Udah sampun. Udah perasaan, udah perasaan. Kan lugu nih, Lur. Ini jadi gelah lakar, Lur. Ayo, udah sampun. Kados, Lur. Malih pisan, Ratu Agung. Bangkor, bangkor, nah, bangkor, ini jadi nih. Ayo, urusan. Nah, coba gelah yang ini, Lur. Langsung, as, ayo gelah ya. Ojang, bayu, Bang. Nah, ini jadi lakaran. Ya, pidiang, bayu. Gatot, Bagong, Gatot. Sing ngelah mayu, Raja. Aku kan raja. Yang sepatu khusus. Iya. Kan bani dia. Gatot! Ah, Ning, galah cening jani. Mapan beli kadu tiang kéné titiang. Ampun, mapan beli. Ya, rasanya beli. Mapan awak sing gedé, nah. Itu tiba deres-deres medar ini. Sudah rayu sih. Ci, terus. Janda kan orang ci. Hah? Yén cara puninya kelas berat ya. Kelas berat. Ci suba nawang. Oke. Cang rematik, asam urat, tujuh. Yén cang lantas ngangkat tu, bah cang dini nyén tanggung jawab. Nah, itu cara awak lagi yuyu. Kéngkén tu. Awak ni kan ini isi sing ada. Nah, mau nanya ci jadi. Ayo, Bang Cia, ayo, Bang Cia. Wah, cangé dosa raja sing ngidang kali ngecai wong sing kéné. Eh, karuan. Yang lebihan gaya sih. Lebihan gaya wong sing ini. Eh, karuan. Semangat, semangat. Ya, kena ulat jenenge ini. Apa kasih ngidang? Eh, kan? Nah, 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 nah. Bus, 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 bus. Ya. Nah, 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 kan budayane tuh. Kamu jalan raya ini. Apa lagi? Ayo tuh jalan raya. Apa artinya? Spanduk jalan raya. Apa artinya? Spanduk jalan raya. Ayo tuh jalan raya artinya. Mulai minggu ngapal terus ngapal-apal. Sap, jam itu. Asam urat milu kamu gitu. Sing, ya. Milu, sing. Nah, jadi mati. Mapan beli mesin kita. Yang muncul yang lucu. Jadi senang ini. Apa yang beli ini? Ini nama yang tolong mati ini. Mapan beli maka dados mesin kita. Bang jam ketekan. Nah, ini ya. Ini pasti piring ini. Setiap Eh, eh, gelah kan terus sang raja sing ngidang ngurus pusaka. Kalingan cai kan jeneng dikene daki bengil. Nyaman diken mesti ngidang. Mulih bejejak punya mulih. Nggih. Mamitang lugra matur sisip Ida Ratu Dwagung Lingsir. Sane mangkin titiang jagi pacang upaya, jagi pacang lulus saking panjenengan dene Ratu Dwagung. Mautane. Mas Titi malu deh. Lugra-lugra matur sisip Ida Ratu Dwagung Lingsir. Piantukan titiang sampun prasida ngunus pusaka panjenengan dué purine. Mangdané sada ledang Palungguh Cokor I Déwa ngruntuh titiang pamekasné. Mangdané sida parikatas untuk titiang, Ratu Agung. Paman, kéto masih cening. Mapan ané nyidang ngunus pusaka panjenengan, wah ya I Madé Jambri. Sakéwala gelah nu rasa sangsaya. Yén wiwit sudraning sudrawangsa, sinah sing nyidang ngunus pusakan gelah. Nah, Paman Anom, nang tatasang nyén sujatiné I Madé Jambri. Inggih Ratu Agung, nika patut sakadi wacanan Palungguh Cokor Déwa. Nom, nang cai tatasang, nyén sujatiné I Madé Jambri, pang sing cara méng, cara meli méng wadah karung nyan. Mana, Gusti? Nah, yén ada buka kéto, munyin beliné marep ngepening tiang, kepang jani tiang lakar tatas. Tunas lugra, Bapak, tiang tunas kalah. Cai baru kelawan yang Mapan cai salemah rahina, sawai-wai ngajak anaké buka Madé Jambri. Sinah cai nawang untuk nawang kedatuan. Yén dadi ké pangidih bendané, manut kadi pangandikan Ida Dané Lingsir. Yén sing mula tosin Sang Natya Ratu, kondén karuang nyan nyidang ngunus pusakan Ida. Kala, jani matur cai tekéning benda. Nyén sujatiné Madé Jambri né? Inggih. Mapidaging nawegang titiang Gusti Patih. Sané mangkin titiang jagi nguningayang sang sapasira kawéntenan Madé Jambri puniki, Gusti. Gusti Patih Agung, mirengang mangkin nggih. Melah panci mapeteng. Pas liu ci mapeteng, pegat cambang. Duh, aja aku emosi, Gusti Patih Agung. Gusti Patih, Madé Jambri puniki boya wénten tios wantah tosin putra mautama saking jagat Kerta Buana. Sakéwanten daweg jagat Kerta Buana kagebug baan Praratu irika ring jagat Goa Raja. Ngemasin ajak katem. Wau danda-danda mantri mati. Kénten taler ajiné Madé séda kapejahan raris Madé Jambri puniki kaplaibang tengahing alasé, Gusti Patih. Drika raris Madé Jambri puniki nginep wangsa, Gusti Patih. Akwin titiang nyama, taler ibunnyané akwin titiang mémé, Gusti Patih. Cai nawang. Dija cai matur né? Né ban cingah puri Situraja. Ya, nyan ci nawang-nawang matur né kéné. Langsung lagi itu atur cainé, kondén karuang nyan meneng. Bang sing dulu nyan makan dulu cai. Niki nyaman titiang, Gusti Patih lan Gusti. Nah, baru, nang atur cai. Pamitang lugra titiang Gusti Patih. Kénten taler Gusti Patih Agung. Di sprint né mapetel. Masuk mogok, ya. Hai, Ci. Modén taén perasaan Ci Sambo, oh. Déning Gusti Patih mangkin nénten ngega napi sané katurang olih nyaman titiang. Sané mangkin dados Gusti Patih nureksain dumun riantukan ring tangan Yai Madé wénten tanda cihna sané prasida muktiang sang sapasira kasujatian Yai Madé Jambri, Gusti Patih. Nah, cén, baru kelawan itu. Disubané kéto nyan atur ci marep kéné. Ngresep suba ban. Mapan duk I Lembas di jagat Kerta Buana. Bener maan nyan nangkil ka puri. Sinah bener nawang kawéntenan Ida Dwagung Putra. Wala, bang sing nyan bener gangsaran tindak kuangan minah. Jani bener nuring sait malu. Yén saja mula Madé Jambéné, tusing ratu ditu di jagat Kerta Buana. Sinah ada tanda di tangan itu. Ya. Jani legang, bapa lakar nuring sait malu tangan Madé. Pang macingak, pang mabukti, nyén sujatiné ragan Madé. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Rasa panes mara awak titiang ritatkala ngamel tangan. Bapak Putra, ampurayang sikian titiang. Cah kauh yukti titiang matur ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Sujatinipun Palungguh Cokor Déwa wantah tusing ratu saking irika jagat Kerta Buana. Maka cihna bukti ring tangan Palungguh Cokor Déwa wénten tanda cakra. Oh. Dayang Palungguh Cokor Déwa baos ring Ida Yanak Palungguh. Hah? Cutetné bener sing setuju Madé Jambé dadi raja dini. Kéngkén. Madé Jambé ngaku panak raja. Jani ngaku panak raja. Bin mani ngaku panak betara. Apa-apa no? Sila pété. Rasa kalih dasa tiban sané sampun langkung titiang. Murang-murang lampah mruruh anggan Palungguh Cokor Déwa. Nénten prasida kapanggih antuk titiang. Dadosné mangkin kantun Palungguh Cokor Déwa sarasa nadak saru wénten ring samping laring Cokor Déwa, titiang. Paman, nuju Paman inget kapining gelah. Ya. Duh, kapan titiang lali ring rupan Palungguh Cokor Déwa? Dayang éling-éling. Sapasira titiang puniki? Titiang gumanti wantah pangabih Palungguh Cokor Déwa riyin. Mbok Agung, ritepengan sakadi mangkin, rasa clengagang manah titiang. Ritatkala ngantenang kawéntenan wénten iriki. Manahan titiang Mbok sampun padem. Ritatkala jagat Kerta Buana kagebug baan Prabu saking Goa Raja. Rasa angayu bagia manah titiang. Ritepengan sakadi mangkin. Menawi ta sangkaning pangendan Sang Hyang Parama Wisésa. Malarapan baan paswayambaran. Sida titiang ketemu sareng. Adi, Prabu Déwa. Keneh buka baos I Déwa. Krana nénten maurip kanti jani. Mapan dugas jagat Kerta Buana kagebug baan Prabu Goa Raja. Ditu, I Cening Bagus kaiban tur manik Mbok Minah paksa. Nah, sujatiné jani, né sengguhang I Déwa, ya I Madé Jambé tusing ja ada lén. Tuah putran Mbok keponakan I Déwa. Ya, I Cening Bagus. Sing I Déwa. Ning bagus Semara Putra. Matangi déwané. Lurus, lurus, nampekang aja kuat Palungguh Cokor Déwa, Bagong. Terus, terus. Mbok Agung, ané nyidayang ngunus pusaka panjenengan Sinuraja, tuah ya ning bagus Semara Putra. Né mangkin manahan titiang pacang nyangkepang i Cening Bagus lawan i Cening Ayu Diah Atmeswari. Asapunapi kayun? Adi, Prabu Widodo. Yéning kéto kayun Déwa, rasa gargita anaké betumo. Tuahnya mula pangabdian Mbok, pang prasida ya i Cening Bagus Semara Putra kacangkepan kelawan Ayu, pang sida rumaket ya jagat Sinduraja kelawan jagat Kertabuana. Cening Bagus Semara Putra. Né mapan suba rumaket paitungan aji kelawan Hyang Ida. Men kénkén Ida. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Yéning kadi asapunika pikayunan ajiné, titiang wantah sairing. Duk kapan titiang piwal, Aji Agung. Ah, Anano, upaman kepuri, tangkilin. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu. Sisip. Mangkin titiang pisadia nuntut titah Palungguh Cokor Déwa. Sampun mau. Santukan Palungguh Cokor Déwa sampun madué minakadi parekan sareng kalih. Betul. Ngawit dinané jani, cai suba dadi parekan dini jagat Sinduraja. Uling jani cai ngayah, oh, pendak Ida Agung Istri. Halo? Kami ke keliat, keliat, cai. Ngayah, cai. Adi, adi, siaga. Nuntut berarti dué genahan ditu di puri. Berarti mriki. Yang betul. Tahu tak? Ini Gusti Patih. Nunas lugra titiang Aji Agung. Mangda nénten titiang dadi ratu pitulah. Bilih riin aksi sumangkane batur. Dados kadi pranagata pisan. Mangdané prasida tangkil iriki ring ajeng. Menawi té wénten kawicayan kacang. Riantukan titiang wantah titiang. Sandang titiang uning kawéntenan. Durusang aja rencana. Cening Ayu Diah Atmeswari Ida. Krana aji buin ngutus Ida. Ada né lakar maosang aji kalawan Ida. Disampune aji rencana asal. Kadi ketua kula nusah titiang. Awas tuh éling titiang sadaya. Dadi astu, Ibu Agung sampun ilang. Sakéwanten Gusti Aji. Terus kapan titiang purun tiwas? Titiang jagi pacang ngiringang Tuhan. Dadi astu, déréng wénten manah titiang ngiring saling mamaos. Ikhlas, ikhlas. Wantah Aji. Yéning sangkaning Aji, titiang wantah ngiring. Né mapan ané nyidayang ngunus pusaka panjenengan Gusti Ratu. Tuah ya i Cening Bagus. Né jani, I Déwa lakar jangkepang aji kelawan i Cening Bagus Semar. Uning bagus marep. Udat dinané jani. I Déwa lakar jaga kamangan kelawan I Cening Ayu Diah Padmaswari. Né jani aji lakar maparidabdab. Unduk banten danan I Déwa. Disubané I Déwa suud natab banten. Kéwala ingetang. Né mapan ajin I Déwané nu mapenem di Pertiwi. Patutné I Déwa ngupakara sang pawitra. Ané kabaos atiwa-tiwa. Pang sida puput I Déwa majeng guru pakan I Déwa. Nah, ditu I Déwa kabaos né madan suputra sampurna. Nah, yén kéto, kénkén mirib kayun I Déwané? Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Punika wantah patut pisan, sakadi pawecanan ajiné titiang wantah sairing. Dumadak dumateng sangkaningsih Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida margiang karya antuk titiang ngamargiang atiwa-tiwa punika, Ratu Aji Agung. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung. Ampurayang sikian titiang. Santukan purun nampek masanding sareng linggih Cokor Déwa. Né mangkin, santukan sampun nemu gelang, Ida Yanak sampun prasida kajangkepang. Jagat Kerta Buana sareng Sinduraja ten dados pasahan ledangan. Kanggiang rauh iriki ngayah ring Ida Dané sareng sami. Majalaran antuk nunas geng rena sinampura sananing bakal kirang. Ngiring ngaturang parama santi.